ನರಕಾಗ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಮೂಣುತ ಎಕಿ ದಿಮ ದಿಮೆಯ ಫೊರಳೆಮುನ್ ದಾ ವಗುತುಗ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಬುಣಾನೆ ಯಾ ಲೈತನಾ ಅತಾನ ಅಲ್ಲಾಹ ವ ಅತಾನ ರಸೂಲ ಹುರಿ ಹಿತಾಮೆಗ್ಗೆ ಬಡುಕಮಾಯೆ ತಿಮಣ್ಣಾಮೆಂಗೆ ಬೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗಿಯ ಅಲ್ಲಾಹ ಆದಿ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಕಿಯಮಂ ಬೆಗುಣು ನಮ ಕಿಹಾ ರಂಗಳು ಹೊಯ್ಯೆ ರಬ್ಬನಾ ಆತಿಹಿಂ ದಿಅಫೈನಿ ಮಿನಲ್ ಅದಾಬಿ ವಲ್ಅನ್ಹುಂ ಲಅನನ್ ಕಬೀರಾ ಎಹಿದುಗ ಎಬಾಮುಂಗೆ ನಿಕಮೆತಿ ಹಾಲುಗ ತಿಬೆಗೆಂ ಎಮಿಹುಂ ಮಗಫುರದ್ದಿ ಬೊಡತಿ ಮೀಹುನ್ನ ಬದು ದುಆ ಕುರನಿ ಹದ್ದವಾ ಬಡುಕರ ವಿರಸ್ಕಲ ಕೊಯ್ ಎಬಾಮಿಹುನ್ನ ದೆಗುಣ ಅಜಾಬು ದೆವ್ವಾಂದೆ ಅದಿ ಎಬಾಮಿಹುನ್ನ ಬೊಡುವೆಗೆಂ ಬಾ ಲೌನತಕುಂ ಲೌನೆಲ್ಲವ್ವಾಂದೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಅಂಗ ವಾಫುಮನೀಕಿ ಎಗ್ಗೋದಕವ್ವೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಬೊಡು ಮುಳೆ ಗೊತ್ತ ಮುಳೆ ಕಶನ್ನು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ವಾಜಿಬ್ ಕುರಬ್ಬಾಫವನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ ಶಾಯ ಕಲಾಂಗೆ ರಸೂಲ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ತಬಾವ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಜಿನೆ ಕುರುಂಗ್ ಆಮುವೆಗೆಂತಿಯ ಮಿಂಬಾಕಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ತಿಬಿ ಬೈ ಫಿರಿಹೆನುನ್ನ ಎಮಿ ಹುಂಗೆ ದರಿಂವೆಸ್ ವಕಿನುವಾ ಹಿಸಾಬ ಮಿದಿಯೈ ಎಮಿ ಹುಣ್ಣಗೆ ದರಿನ್ನಕ್ಕೆ ದುರುಹಿಲೆ ಅಂಗೆನುನ್ನಕ್ಕೆ ತಫಾತೆನ್ನತಿ ಬದು ಅಖ್ಲಾಗಿ ಅಮಲುಗೆ ಶಿಕಾರಯಕಂ ಹದಮು ಮಿದನಿ ಮಿ ಡಿಜೆ ತಹೋಗೆ ಶೋ ತಹೋಗ ಡಿಜೆ ಮಿಕೆನಿ ಕೋಚಕ ಅಂಗೆಹುನ್ನ ಫಿರಿಹುನ್ನ ನಿವಾಕಂ ಕೂಡ ಗೊತುಗ ಮಿಕ್ಸ್ ವೆಗೆನ್ ಲವಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ತೆರೆಗ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಕುರ ಮುಂದ ವಾಹಕ ಗೇತೋ ಮಿಕಮಟ್ಟಕ ಅಂಹೆನ್ ಕುದಿನ್ನ ವಣುಮ್ಗೆ ಫುರ್ಸತು ಹೀಲೆ ಅಳ್ಕೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಂಹೆನ್ ದರಿಫುಳು ವದ್ದಂಬಿಯೋ ಎಮಿಹುಂಗೆ ತೆರೆಯ ಎವ್ವೆಸ್ ಅಗೆನ್ನೆ ಗೊತುಗ ಕುರಿ ಜಮಾನುಗ ತಿಬೇಫುನು ಅಡೋತ್ಸವಾನೆ ಸೀರತುಗ ಅಂಹೆನ್ನಾಮೆದು ಮುಆಮಲೆ ಕುರವೆನಿ ಏಯ್ ಹಿಫಾಗೆಂಗುಳೆ ಎಚ್ಚಿ ಗೊತುಗ ಎವ್ವೆಸ್ ಅಗೆನ್ನೆಂಗೆ ಎಜ್ಜೆ ಗೊತುಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿಂಗ ಅವಮಫು ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ಅಗ ಕದರುಫು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಗುಬಡು ಫෑಸಾಯ ಮುದ ರಕ್ಕಾ ಕುರಾವರವ್ರೆ ಬೊಡರ್ ರಕ್ಕಾ ಹೋಗಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಂಬೀನ್ನ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಂಹಿನ್ ದರಿಮ್ಮಿಗೆ ಗುಳೆನಿ ಎಕ್ಕಲ ಯೂರೋಪ್ಗೆ ಕಾಫರುಂಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಮುರ್ಷಿಗುಂಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಯಹೂದಿಂಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ನಸಾರಾಂಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಫಾಹಾ ಕುರಾ ದು ಹೆಮ್ಮಿ ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ತೆರೆಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕುಳುಮ ಲವಕ್ಯೂಮ ಅಮ್ಮಿ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಕುರುಂತ ngoವೆ ತೆರೆ ತೆಬೆಫುಂ ಅಡೋಸವಾನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಎದೆಂತು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಉಖ್ತಕು ನುವತ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಅಖಾಕು ಮಿಫದ ಫಾಹಿಶ್ ಅಮಲೆಗೆ ತೆರೆಗ ಅವನಿಕು ಮರುವೆಗೆಂತ ಮಿ ಫದ ಹರಕಾತ್ ರಾವ ಹಿಂಗ ಮಿ ಹುನ್ನ ದನ್ನವಾನಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಬಿರುವತಿ ವಾಶೆ ತಿ ಮಸೆ ಕುರಮುನ್ ದನಿ ದುನಿಯವಿ ಗೊತುಂ ನುಬಾ ಹುತುರು ಅಮಲೆ ಕೊಗ್ಗೆಂ ಫಾಸಾ ಹೋದಾಶೆ ತಿ ಅಳ ಕೊಮ್ಮೆ ಫಾಸಾಕಿ ತಿಕಾ ಕೊಮ್ಮೆ ಚಕಿ ನರಕಾಗೆ ಅಂಗುರು ಅಲಿಫಾನೆ ಇನ್ನಲ್ ಹಮ್ದಲಿಲ್ಲಾಹ್ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدمريجي مي احتفالك مي بدل كل مكي جميع السلف کے فراتم دیوہ راجے کے امہا لبوتی رئیتونگے ہتوگا ابامی ہونگے اصل دین کمگاوا ابامی ہون اگوتکن ایمان وگن تبی
ಅಲ್ಲಾಹ ರಸೂಲುಗೆ ಹಿದಾಯ ಕಮವ್ವ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಸಾಫು ಸರೀಹ ಸೊಹ ಹಕ್ಕು ಮಾಲೂಮಾತು ಫೋರು ಕೊದ್ದಿನ ಮಟ್ಟಕ ಕುರಮುಂದ ಮಸಕ್ಕತುಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಎಫ್ಫಿಯವಳು ಹಕೀಗತುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗ್ ಮಿ ರಿಹ್ಲಾಯಕ್ಕೆ ಕಿಯಾಗೆಂಗ್ ನುವತ ಇಫ್ತಿತಾಹುಗೆ ರಿಹ್ಲಾಯಕ್ಕೆ ಕಿಯಾಗೆಂಗ್ ಮಿ ವಾಹಕ ದಕ್ಕ ಮುಂದ ಇರುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂ ಮಿ ಕುರಂಗುಳನಿ ಎಮ್ಮೆ ರಿಹ್ಲಾ ಎನ್ನು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂ ಕುರಂ ಮಿಯುಳನಿ ಇರಾದ ಕುರವಿಯ ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನ್ಗೆ ವಾಗಿಫುಳ ಎಕುಗ ಎತ ರಿಹ್ಲಾತು ತಕೆ ಎತ ದತುರು ತಕೆ ಅದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಮಸಕ್ಕೆ ಫೆಶಿಗಿಂಗ್ ಅದಿ ಮಾ ಗಿನ ದೋಸ್ತಕ್ಕೆ ನುವೆ ಎಹನಮಸ್ ಮಿವಿಹ ದೋಸ್ತವುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗ್ ಆಮ್ ಗೊತೆಗ್ಗ ದೀನಿ ದರುಸ್ತದ್ದೆಮುಂ ಆಸ್ಫಾವಾನಿ ರಾಜ್ಯಗೆ ವೆರಿಕಂಕುರ ರಶುಗ ಮಾಲೆಗ ಎಹನಮಸ್ ದಿವೆ ರಾಜ್ಯಗೆ ಬುಡು ಬಯಂಗ್ ಅದಿವೆಸ್ ದಿರುಳಮಂದನಿ ರಾಜಿತರೆ ಕಮ ವಾತಿ ಎಬಾಮಿ ಹುನ್ನ ಹಮೆಯ ಮಿ ಮಾಲೂಮಾತು ಫೋರು ಕೊದ್ದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗ್ ಕುರಂ ಫಶಾ ದತುರ್ತ ಹೆಗ್ಗೆ ಫೆಶುಂ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ವರಂ ಇತ್ತಿಫಾಕುಂ ವರ ಮಶೂರು ವರ ಜಮಾಂವಿ ಇಫ್ತಿತಾಹೆ ಕಿಯೆ ಮದ್ರಸಾ ಎಗ್ಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗೆ ಇಫ್ತಿತಾಹುಗೆ ಜಲ್ಸಾ ಇಫ್ತಿತಾಹುಗೆ ದತುರುಗೆ ವೆಸ್ವರತಮ ಜಲ್ಸಾ ಮಿ ಬೇವ್ವೆನಿ ಮಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಹಾಲೆಗ್ಗ ರೇವುಮೆನ್ನು ಎಹೆನ್ ನಮವೆಸ್ ತಕ್ದೀರ್ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗ್ ಕುರಮುಂ ಮಿದ ಮಸಕ್ಕತಕಿ ಹಗೀಗತುಗ ದಿವೆಹ ರಾಜ್ಯಗ ತಿಬ್ಬೆವಿ ಇಲುಮ್ ಲಿಬಿಗೆಂವ ಇಲುಮ್ ವೆರಿನ್ನ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ದೂತಕುಂ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಇಲುಮುಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಮಿಂವರೆ ದಿವೆಹ ರಾಜ್ಯಗೆ ಲೊಬ್ಬೆತಿ ರೈತುನಾ ಹಮಿಯ ಫೋರು ಕೊದ್ದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಕುರಂವಾನೆ ಮಸಕ್ಕತಂ ಎಹಿ ತರಿಕಂ ಫೋರು ಕೊದ್ದಿನು ಕೊಮೆಕಸ್ ಮಿರೆಗೆ ಮಿ ಜಲ್ಸಾಯಕಿ ಎಗೊತುಂ ಮಿ ರಶುಗೆ ನಾಫರುಗೆ ವರಗಿನ ಜುವಾನುಂತಕೆ ಇಸ್ನಗಾಗೆಂ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಕುರಿ ಮಸಕ್ಕತಕ ಎಕುಗ ಜಮಿಯತು ಸಲಫ ಮಗುಫೈವೆಗೆನ್ ದಿಯ ಕಮೆ ವಿಮ ಎಮ್ಮೆ ಫೊರತಮವೆಸ್ ಎಫರಾತ ವರಬ್ಬೊಡ ಮಿಕಮಟ್ಟಕ ಶುಕುರು ದನ್ನವ ಅದೆ ಇಲ್ಮ್ ಉಂಗನ್ನ ದಿನುಮ ದಾವತ್ ದಿನುಮಕಿ ಕಿಹಾವರೆ ಕಮೆಕ್ಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆಂಗ್ ಎಮ್ಮೆ ಹಿಂದುಕೊಳೆಗ್ಗಾವೆಸ್ ಹುಟ್ಟಿಲಾಹುರ ವಿಸ್ನಾಲಾಫಿನಮ ಎಂಗಿಗೆಂದಾನ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇಲಾಹುಗೆ ದೀನ್ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನಾ ಹಮಿಯಂ ಅಂಗವೇ ದೆವು ಮಟ್ಟಕ ಎಬಾಮಿಹುಂ ಬೇಕಾರೊಕೊನ್ ನುಲೆವು ಮಟ್ಟಕ ಎತ ಫಹರೆಗೆ ಮತಿಂ ಎತ ಸತೇಕ ಎತಂ ಹಾಸ್ ನಬಿ ಬೇಕಲುನ್ನಕ ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲುನ್ನೆ ಫನುವ ವಾಫಾವೆ ಎತ ಫತ್ತಕೆ ಬಾವಾಲ ವಾಫಾವೆ ಕೆಂಡಿ ನೇಳಿ ಸಿಲ್ಸಿಲಾತ ದೆಮಿಗೆನ್ ದಾನೆ ಗೊತುಗ ಕೊಬಾಬಾ ಸೌಬಕಿ ಹಮ ಎಮ್ಮೆ ರಸೂಲಕು ನುವತ ಎಮ್ಮೆ ನಬಿಯಕು ಫನುವಾಲ ವಾಫಾ ನಿಮ್ಮಾಲೆವುಂಗೆ ಬದರುಗ ಮಕ್ಸದಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಲೊಬುವತಿ ಅಳುತಕುನ್ನಂ ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ವೆರಿ ರಬ್ಬು ಒಡಿಗೆ ವಾಕಮ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ಹಿದಾಯತು ಎಬಾಮಿಹುನ್ನ ಹಮಿಯ ಫೋರು ಕೊದ್ದಿನು ಎಹಂಬೀಮ ಎಕಿ ಫಹಾರುಗೆ ಮತಿಂ ಎಕಿ ರಸೂಲುನ್ನ ಎಕಿ ನಬಿಯುಂ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಫನುವವ ಫೈತ್ತ ಬಾವಾಲವು ಗೆಂದವನ್ ಎಹನಮಸ್ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಲಿಫಾಮಿ ವನಿ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಗೆ ನಬಿಯಾಗೆ ಉಮ್ಮತುಗೆ ತೆರೆಗ ಹುಂ ತೆದೆಮ್ಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಯ ಫಹುಗ ದೆನ್ ಎಹೆನ್ ನಬಿ ಬೇಕಲಕು ಎಹೆನ್ ರಸೂಲ್ ಬೇಕಲಕು ಫನುವುಮೆನ್ ನುವೆ ಎಹೆನ್ನಮಸ್ ಮಿ ದೀನ್ ಅಬದಾ ಅಬದಮೆ ದೆಮಿ ಹುನ್ನಾನೆ ಗೊತುಗ ಲೆವ್ವು ಮಟ್ಟಕ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎ ಜಿಮ್ಮ ಹವಾಲು ಕುರವಾಫಾವನಿ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಇಲ್ಮ್ ವೆರಿನ ಎಕಿ ಜಮಾನ್ ತಹುಗ ಎಕಿ ಜೀಲ್ ತಹುಗ ಮಿ ಇಲ್ಮ್ ವೆರಿನ್ ಉಫೆದಿ ಎಬಾಮಿಹು ಮಿ ಅಮಾನ ಉಫುಲಮುನ್ ಗಿಂದಾನ್ ವೀಮಾ ಮಿ ಆ ಕಮೆನ್ನು ಮಿ ಹಾರಾಮ್ ವಾ ಮಿ ವೆಸ್ ಕಮೆನ್ನು ಇಲ್ಮಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಬಾಮಿಹುಂಗ ಅಳ್ತಕುನ್ನ ಫೋರ್ ಕೊದ್ ಇಲಾಹುಗ ಅಳ್ತಕುನ್ನ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದೆವು ಮಟ್ಟಕ ಲಾಜಿಮ್ ಕುರವಾಫಾವಾ ಕಮೆ ಎ ಇಲ್ಮಾ ನುಲಾ ಎಬಾಮಿಹುನ್ನ ತೆದುಮಗು ಲಿಬಿ ನುಗನೆವೇನೆ ಕಮಟ್ಟಕ ಅದೆ ಬಯಂ ಮೀಹುಂ ಬುನೆಫಾನೆ ತಿಮನ್ನ ಮೆನ್ನಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನೆ ತಿಮನ್ನ ಮೆನ್ನಕ ನುಜಹೇನೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ವಾಹಕತ ಕಿಯಾದೇಕ ನುವತ ಅಂಗ್ಯಾದೇಕ ಮೀ ವರಬ್ಬೊಡು ಉಳುಮೆ ಕುರಿಗ ಬುಣವನು ಫದ್ಯಾಂ ಮೂಮಿನ್ ತೊಂಗೆ ಹಾಲಕಿ ಎಬಾಮಿಹುನ್ನ ಹಂದಾಂ ಕೊದ್ದಿನು ಹಂದಾಂ ಕೊದ್ದೆವಿಜ್ಜೆಯ ಎಬಾಮಿಹುನ್ನ ಮಂಫಾ ಕುರಾನ್ ಎಹೆಂಬೆಗೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಹಿ ಕುರವ್ವನಿ ವದಕ್ಕಿರ್ ಫಇನ್ನ ದಿಕ್ರಾ ತನ್ಫಉಲ್ ಮುಮಿನೀನ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮುಖಾತಬ್ ಕುರವ್ವ ಅಂಗವನಿ ತಲೇಫಾನ್ ಹಂದಮಫುಳು ಕೊದ್ದೆವ್ವಾಶೆ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನಂ ಹಂದಾಂ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾಶೆ ಹಂದಾಂ ಕೊದ್ದಿನುಮಕಿ ಮೂಮಿನ್ ತಕುನ್ನಂ ಮಂಫಾ ಕುರಾನೆ ಕಮಕಿ ವೀಮ ಅಳ್ಗುಣಮೆನ್ನಕಿ ತೆಬೇಫುಳುನ್ನಕಿ ಮೂಮಿನುಂ ಕಮ ವಾನಮ ಅಳ್ಗುಣಮೆನ್ನ ಮಂಫಾ ಕುರುಂಗತಿ ಮಿ ಹಂದಾಂ ಕೊದ್ದಿನು ತೋಗೆ ಸೋಬು ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕುರಿಗ ಬುನವನು ಫದಾಂ ಮಿ ಅಳುತಕುನ್ ದೂಕೊನ್ ನುಲವ್ವ ಬೇಕಾರು ಗೊತೆಗ್ಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಹಿ ಕುರವ್ವನಿ
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون تباميون هي قرني هي تمن الله تباميون مفدوا فوني بيكار غتغا كما افس كهلا بينو من غتغا كما ادي تباميون امبري تمن الله غدرت نانان كما هم هلا اهن كن نوان الله سبحانه وتعالى متنوغا سوال مي وحي قربني بسارغا جوابك بينو مغنو එකන් කෂවර කොද්දිනු මට්ටක උෆද්දවා ෆාවනි මතිවරි මක්සද කට්ටකාක මතිවරි බේනම කට්ටකාකන් ඒ බේනු මට්ටක තියබෑමිහුන් උෆද්දව මෆෝ අඹුරා තියබෑමිහුන් තිමන් ඉලාහුගේ හදරත රුජවාන් ජෙහෙනේ මියංගවනි වීම ඉස්ලාම් දිනුගේ වාහක බයාන් කොද්දිනුමා අංගා දිනුම කි එයි කොම්මෙහෙන් ලාසිම් කමෙ කොම්මෙහෙන් මජබූර් කමෙ එයි අල්ලාහ් තාලාගේ දීනකි එහෙන් නොන්නම ඉල්මු උගෙනුමගේ බේනු මෙන්නේ එකමුගා තඛස්සුසුම්ගේ බේනු මෙන්නේ එහෙම මිහුනා හමියම් මි ෆෝරු කොද්දෙන් නුජෙහෙ නම අදි අනේ නුරක්කාතරේ මස්සලේකි තිමන්න මෙන්න එංගිජ්ජේ බුනාකම වානම නුවත මීහකු ඒනේ තිමා මි එංගිගෙන් වා මීහකම දවවා කුරාකම වානම එහෙනා ඒ උලාන කුරයි ඒනගේ ජාහිලුකම් අද කිතෙම්මෙ බොඩු ෆාහෙන් එක්කමුගා වියස් කිතෙම්මෙ ගින තකෙච්ච උගෙනකින් ආකමුගා වියස් ඒනකි හගීගි දන්න ඉල්මු වෙරේකම වානම ඒනා ඉඋලානෙන් නුකුරානේ ඒනකි දන්න මීහකම ඒන අබදුස් බුන මුන්දානි ඒනේ නේගේ වහක ඒන හිතාම කුරානි ඒනෙන් එච්ච ඔලු නුෆිරාගේ නුවත නේගිගෙන් තිමාමෙන්න එංගිජ්ජේ බුනාකම වානම අරබි බහුගා බේනුන් කුරා මෂූර් ඉස්තිලාහකි මුරක්කබු ජාහිලු ඒ ජාහිලුකම් වෙස් නුදන්න ජාහිලු මානේකි ජාහිලුකම්ගේ මච්ච ජාහිලුකම් වෙරිවෙෆාවා ජාහිලුන්නේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒ දාහුගේ මුහ්කම් තන්සීලුගා වහී කුරවනි වල්තකුම් මින්කුම් උම්මතුන් යදුඋන ඉලල් ඛෛරි වයඅමුරුන බිල් මඅරූෆ් වයන්හවුන අනිල් මුන්කර් تباميون ترين بيكميهم واشي أمتك متنوغا وكي خاصة أمتك جواهك وكي جماعتك جواهك النادي ميغوتتكا مسيكورا كم أمتك كم جماعتك مي انجبي أمورك يمم وجن وابي مفاد جماعة أمتك تريغا ننما مولي أمم إكي إكتشك فافا بريوان إهنا بس مزيما أفلاني مي أمانة أفلاني أمة جماعة وانما أمتك كي بان مولي أمتك كي بان إكم واني أفلك الله تعالى ميانغواني تباميون ترين جماعة جميعهم بيكميهم واشة هيو كنت تكن أمركو هيو كنت تكن غوالا هيو كنت تكن نصيحة دي هيو كنت تكن بيان كدي أدي منكرات نهي كرا منا كرا بيكموغا إهم ومتكا ألغون من أمورا كيما ومتكا ألغون من مسكة كرا ممدني ألغون من مي براتم أفل ممدني إهم بما دوايكي باطل دواي تمامنكي दुनिया आसुर मोमिनुन ने नोत इस्लाम कम्मती ति बैके तिमन्न मेन्नकं इतुरु मालूमातकं इल्म का बेन में नुआन ए नमस कोम्मे मीहकी कोम्मे इंसानकी इल्मटका इंतहाय हाजत रिवे बेनु वेफावा मीह एहम वीमा हम कोम्मे बेफलकुस मी इल्म तंग उगेनी अडो हमकी ए बेफलगे दुनिया आखिरत के बाजर कमटका कोम्मे लाजिम कमे आदे इस्लाम दीनुगे मालूमात फोर को दिन मटका मिकुरा मसक्कतुगा मेरे अलगुन में तेबेफुन्ना इल्म वेरियगे दुलुं बि बयान को देनी इस्लाम दीनुगे मतिवरी कमा मायकं अदि एहमे ए दीनुगे कंतत देनेगतुमुगा हिफम वाने उसूलत नुवत लिबिगन्नम वाने मनहजता हेमा एकमटका अलगुन में मेरे अलगुन में शेख बोडंग वागफुल दक्कवा गोतंग हम जेफावनी ए अकुगा तेबेफुन बेनु वेलवा बे सुवाल तंग हुशालालम फुर्सतु मिरे लिबिगिन दाने एहम वीमा लिबफावा करदास को तकुगा कोमे बेफलो को से बेफलो कोरबम बेनु फुल वेलवा सुवालें एकम वानम लिउवा फलगोल मेना हमिया दरुस निमु कुरिम फोनवा देवुं एदे कोमे कस अदि ए अकुगा हंदुम फुल कों अरवा हिंगे बे हुरिहा सुवालकं हम जवाब नुदेबि दाने एहम वेज्जिकम वेज्जिया एफरातक मिहारुम फशिगिन माफंगे दे कोमेकस दिगे नुकुरानं फलियत शेख फुर्सत दिनुम गतुम दन्नवालानं अलगुन मेन्ना मिरेगे मी इहतिफालुगे एम्मे मुहिम बा फुरिम कोदेवम फलियत शेख अली ज़ाहिर इब्न सईद क़ासिम إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد حاضر وداغن تبوي إمها لبتي مسلم أخنا أختم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا شكني الله سبحانه وتعالى ألغن من نتمك ترين أفدوا එකලාංගේ ගින ගුණ වෙගෙන් වා නියමතක වනි අල්ගොන් මෙන්න දෙව්වා ඒක තරෙන් එම්මෙ බොඩු නියමතකි ඊමාන් කමුගේ නියම ඉස්ලාම් කමුගේ නියම මේ මතවේරි ඉස්ලාම් දීන් නෑනම අල්ගොන් මෙන්න කි ජාහිදු නුදන්න වියානුදා අමල්තකිගේ තෙරේගා හනාවෙගෙන් ෆනාවෙගෙන් දාන බයි එහෙන්නම ඒගද කීර්තිවන්ත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොන් මෙන්ගේ මච්චන් ඕගායි වඩිගෙන් අල්ගොන් මෙන්ගේ ගාත අල්ගොන් මෙන්ගේ මි උම්මත කවුකුරවා මා නබියා මුහම්මදුන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆනුවවා එකලේගේ ෆානුගේ මච්චන් මෑබ්බගෙන් වා කීර්ත කුර්ආන් බාවලවා නසීහතා ඉර්ෂාදා වඅසා හුකුම්තක වනි බාවලවා ආද ශක්කින්නේ මි නියමතකි අල්ගොන් මෙන් ඒගේ අගු අදානු කරවේහා බොඩු නියමත දුනියේගේ අල්ගොන් මෙන් තෆාති නියමතන් එබ ලිබිගන්නම එහෙන් නමවස් ඒගේ තෙරෙන් එම්මෙ අගබොඩු වෙච්චකි ඊමාන් කමුගේ නියමයි ශක්කෙන්ෙන් අල්ගොන් මෙන්න දුනියේගවස් අදි ආඛිරතුගවස් බාජ්ජවරිකම සලාමකම රක්කාතරිකන් ගොති මි ඉස්ලාම් දීන මුලගෙන් මෑවගෙන් වා ඉස්ලාම් දීනගේ නූර තබාවෙගෙන් එනෝ ගෙවස් ගොතක අල්ගොන් මෙන්ගේ දුනියවි හයාතේ නුවත උඛරවි හයයි බාජ්ජවරිවානේ එවස් ගොතෙන්නේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරවනි إن الدين عند الله الإسلام هم كشورون الله سبحانه وتعالى حضرتك ودينك إسلام دينه إما تبير إله قبول كروا دينك هم يكني إسلام دينه هذا شكني مدينة مي عقيدة ياجين الله سبحانه وتعالى إكوان تكماجين هريها نبينا رسول وداع النبي එකන් නිම්මෙව මට්ටක ඒ රිසාලතුගේ එම්මෙ ෆහු බොලෙක්ගේ ගොතුගා අල්ගොන් මෙන්ගේ මි උම්මත වඩාගෙන නෙවි මා සාහිබා මුහම්මදුන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම කීවෙස් මි දීනාගෙන් වඩාගෙන නෙවි බේෆුලේ ආද ශක්කෙන්නේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉස්ලාම් දීන් ෆියවා එහෙන් එව්වස් දීනේ එහෙන් එව්වස් ගොතේ කබූලෙන් නුකරවා දීන් තෆාතු දීන් තන් එබෝලේ අමිල්ලයන් හදාගෙන හුරි දීන් තකා kurim bawa levvigen mansukh wefwa din taka ehnnam sallallahu subhanahu wa taala en evvesech qabul nu korawwa hame kan qabul korawani mavvegen wa islam din allah wahi korawani wa man yabtaghi ghayra al islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin islam din fi awahen dinen hoda fi miha nuwate kamar ruhigen hoye jemiha ya hama hilai miha ge kiben ekan qabudunu kurevene emiha akhirat duwahum wahushi gelleniwe halakuwegen wa mihunge terenne allah subhanahu wa taala faffarun shukur kuram algon mennam mi mativeri diinge mativeri ilahu devvi kami algon menge hasaba nasabuge molu kamenno algon mennam mi din libuniki algon menge faasatake mudatake ginevegen nenno algon menge kula riti wegen nenno algon menge iskolutan diguwegen nenno nuwata algon mennaki ara baren huri bayakavegen nenno mikamuge fahatuga foruwigen wa hamekani sirraki allah subhanahu wa taala algon menge maccan oga wodigatun allah subhanahu wa taala mi duniyega wa itabbayku mahrum kuravvi mi mativeregen wa niyumai algon menna devvi e mativeri ilahuge ogawantakam unkan kashwar ආද ශක්කෙන්නේ කවුතුරු මෑන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකලේක ෆානු මි රිසාලතාගෙන් නුකුම වඩාගෙන විහිදුගා තෆාතු මුසීබාතන් එකලේක ෆාන ජෙහි වඩාගෙන නෙවි ඛුදු එකලේක ෆානුගේ ෆුරාන ෆුල මුරක්කාත කුරිමති කුරි hama egota එකලේක ෆානුගේ මුදලා එකලේක ෆානුගේ ආයිලාය මුරක්කාතරි කන්තත්ත කුරිමති වෙගෙන් දියා තිබේ ෆලුන් හදානන් අන්නානේ සියරතුගා අල්ගොන් මෙන් රම්බෝ මහුගේ සඩුහම් ඉතුරු එකලේගේ ෆානුගේ හයාප් පුලගේ හාදිසාත එන් කොම්මේ හාදිසාකි අල්ගොන් මෙන්ගේ හිතුගේ කෙකුළුම්
intihaayat daakame algon menge lolon karunatan anna hadisatake kawituru man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu namada Allah subhanahu wa taala ge kurifulu macca sajidiyat tirwegen sajidaga waniko jamaluge karugohor ekalege faanuge kondufulu macca naalato ekan makka kafarun wani koffa e mati veri man nabiyya e mati veri man insanaya dimavi godu nurakkata itur ekalege faanu ketteri wada genne ekalege faanuge risalatagen fahajjehi wada nogande haaswe kamboduwegen wa haletten ekalege faana dimavi khudu makkage mushrikun ekalege faanuge furana hifumattaka nukume tibefun ege wada gannawane hijraage maadanuga itur ekalege faanuge furaniya femboya gannegen wa haluga emihun sateka jamal kandedi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge furana dirihutta ekalege faanuge hashigandu genna mihaka nuwata avharefa wanikom ves hashigandu genna mihaka sateka jamaluge agubodu inamu emihun hushede ආද ශක්කෙන්නෙන් ඒ සමාන බලාරුගා සතේක ජමලකි ආදාගේ කුඩ ඉනාමෙන්නෝ එහෙන්නම සෙමීහුන් නම් එකම් බොඩුවගෙන් එමීහුන් නිම්මි ඉතුරු එකලේක ෆානෝ දුනියෙන් නත්තාදම එහෙන්නම සල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එමතිවරි ඉලාහුගේ මන් නබියා හබීබා මුහම්මදුන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හිමායක් කොද්දෙම් ඉතුරු එකලේක ෆාන ජෙහි වඩාගෙන නෙවි හුරිහා මුසීබාතක එකලේක ෆානෝ කෙත්තරේ වඩාගති වර බොඩු කෙත්තරේ උමකෝ ekale faanu islam deenuge dawwatagen emme hindu kolakavves pahata jehi wada nogandawa ekale faanu korabvi ma bodati hanguramata hoga ekale faanuge sabit kan algon mennen engigende misalaka ballawa uhuduge madan uhud hangurame aki hijran timwana har shawwal mahigga hingadiya hanguramai islamunna kafarunna islamunge madubeka kafarunge ginabeka kurimativi nurakkatere hanguramai e hanguramaage iture kelege faanan nuwani kon gellumetto iture kelege faanuge istarifulum bayz zakham wegendiya iture kelege faanuge ma dappule shahid wegendiya nurakkaateri hadisata dimawi iture kelege faanu duniyen nattadu mattaka nurakkaateri nubanu lafa kafarege hamalai ekelege faanuge konfulu maccanga ehenname sekelege faanu turkuravwagen hunnevi dagandu dahanaage hiteri kamakuga ekelege faanu Allah subhanahu wa taala salama koddevi min urakkaateri dandiwaluga eman nabiyya sallallahu alaihi wasallam ketteri kamayakuga deenattaka masake kurebe eggotaka vesekalege faanuge amideringe difaawoga enno ekalege faanuge amilla muda difaawoga enno e mativeri man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge macca baawa lebbigen wa maavegen wa islam di algon menna hameya fahun annane jeelutaka amanaateri kama rakkaateri kamayakuga for koddevumuge beenumuga ekalege faanu ufullevi huriha burai ufullawa fawani ema maqsaduga badur haguramiya ballawala ayruga iture ekalege faanu kuravvi duayaki shakkenne ege warabbodu dalile rasulullah sallallahu alaihi wasallam khassa kuravigen kuda tankolen hada iture ekalege faanu dua kuravvam fettevi iture ekalege faanu dua kuravvamun gos ekalege faanuge konfoluge matigawa rida kolo tiriya vettigen diyei Abu Bakr ge faanu hindu vidalwi e Allah ge nabiyyaye Allah subhanahu wa taala kalege faanu ge dua qabul koddevwane ade shakkenne emati veri man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ade ha ekuga dua korvi hadwa bud korvi raskala koy mimihum kolo mi sahabin kolo tinsateka saada nuwata tinsateka fanar waraka sahabin kolo mimihun duniyen hingajjenama Allah subhanahu wa taala ngalkon qur'ane bayakunu tibene hadwa bud korvi raskala koy mimihun kolo salama koddevande ade iture kalege faanuge e aguhuri dua iture kalege faanu ade ha ekuga koramun gendiyai mi ummata mi iman terikan mi islam din algon menna hameya for koddinu mattaka iture kalege faana dimavi nurakkaateri kamuge hadisata hoge tereng emme nurakkaateri en hadisa ki taif ge hadisa taif ge kalege faana dimavi hadisa rasulullah sallallahu alaihi wasallam deena gowalevumuga makkaga hunne viruga ekalege faanan emme bodu himayate libe mundiyai bodu bebe abu talib ge kiben eya ekuga ekalege faanuge lob fulwa ami kambanu khadija radhiyallahu taala anha ge kiben ehennam wes khadija radhiyallahu taala anha abu talib duniya du kurawwa vadagatumun iture ekalege faan warabbodan nikameti vegendiya iture ekalege faanan himayat dena mihun nati gendiya ehendu kafarun tan ekalege faana
ඉතුරු රේවුන්ත රාවා ඉතුරු එකලේගේ ෆාන නුරක්කා කරන් ගස්තු කුරි එහෙන්නම් වස් ඒ දඬි වලක ඉතුරු එකලේගේ ෆාන දීන ගෝවාලෙව්ව මං උදගෝ ෆුළුවගෙන් මක්කාගේ කෑරි ගාවා රෂික්කම් ගාවා තෝයිෆන් එකලේගේ ෆාන අල්ලාහගේ දීන ගෝවාලෙව්ව මට්ටක නුකුම වඩාගත නම් වස් කන්තවි කිහිනෙත්තෝ එරසුගේ මීහුන්න දීන ගෝවාලෙමු එරසුගේ මීහුන් එකලේගේ ෆාන මර්හබායි නුන්කි එමා ශඛසියත එමා නබියාය එමීහුන් හුතුරු බහුම් වාහක දෙක්කි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කලේගේ ෆානු නූනි නබී කමුග ෆොනුවානේ ෆරාතෙන් නුෆෙනුනි හෙය මිෆදා බදු බස් හඩි හුතුරු බස් එකලේගේ ෆාන මුඛාතබ කුරි එහිසාබුන් ෆුද්දාලියෙන් නෝ එකලේගේ ෆානුගේ ෆහප්පුලුන් එරසුගේ අංහෙනුන්නා මොයන්නා කුඩකුදින් ෆොනුවා ගාවෙස් උකි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ මෑ එකලේගේ ෆානුගේ මෑ ෆෑම් පුලුන් ලේ ඔහරිගෙන් දියේ එහෙනම් මේ සිතුරේ කලේ ෆාන් එක ෆානුගේ දවවතුවා එම්මෙ ෆියවලෙව්ස් ෆහතන් අලුවා ෆෙන්නුවේ කෙත්තරිකම සාබිතුකම එකුගා ඉස්ලාම් දීනුගේ නූර් දෙමෙහෙට්ටු මට්ටකා එකලේ ෆාන් මසහ කරෙවි ඉතුරු එකලේ ෆානුගේ කිබයින් මිරීති නමූනා නංගවා මිරීති ඉස්ලාම් දීන් මෑවගෙන් වා දීන් ෆහුගේ සමාන්තක ෆෝර් කොදිනු මට්ටකා එකලේ ෆාන ෆහුගා අස්හාබු බේකලුන් එම්මෙ බුර මසක්කතේ කරෙවි එබේ ෆුලුන්ගේ ෆුරාණය එබේ ෆුලුන්ගේ මුදලකි ඉස්ලාම් දීනට්ටක වකුෆ් වගෙන් වාච්ච කමුගා එබේ ෆුලුන් හෙද්දෙවි නිකම් බල්ලවා මේ උම්මතුගේ එම්මේ ෆොරතම ඛලීෆා අබූ බකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු තාලා එකලේගේ ෆානුගේ මෑන් නබියාය අල්ගොන් මෙන්ගේ මෑන් නබියාය නුවණී කොන් ගුර්බානියතෝ එකලේගේ ෆානුගේ ෆුරාණ දෙන් හොරි තයාර එකලේගේ ෆානුගේ මුදාත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මව්වා හේද කරෙමි හිජර වඩාගන්නේ හාදිසායන් අනික්කා වෙසල්ගොන් මෙන් බලාල මහින්ගවා කවුතුරු මෑන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ ෆුරාණ දුව්වාල මට්ටකා ෆුරාණ හෂිකඩු ගෙන්න මීහක සතේක ජමල් දෙන් ඉනාම කණ්ඩාල අෆාවා නුරක්කාතේ දඬි වලුගා එකලේගේ ෆාණන් හිමායද්දී එකුවෙරියෙක්ගේ ගොතුගා සෝහිබෙක්ගේ ගොතුගා රට්ටෙස්සේගේ ගොතුගා ඒ ගිනි කන්‍යා හොරි හුරුම් ෆිල්වා දෙවි බේෆුලකි අබූ බකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු තාලා එකලේගේ ෆාණුගේ කන්තන් හුරි ගොතකි තිබේ ෆුණේගේ වඩා ගන්නවානේ එම්මේ ෆොරතමාවෙස් වඩාගති හොහලයක ෆරුබදෙක්ගේ හොහලාගා සෞර ෆරුබදාගේ හොහලාගා එබේ ෆුලොන් මඩු කරෙවි ඉස්ලාමී තාරීහුන් එගේ ගොතුගා ඒ හොහලය වන්නම් වීමා අබූ බකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු තාලා අන්හු ඉදාලවනි අල්ලාහ්ගේ නබියා කලේගේ ෆාණු වෙද වඩා ගන්නගෙන නුවානේ තිමන්නා එතන වදේ එතන චිකු කුරුම ෆහුගානෝනිය එහෙඳු එකලේගේ ෆාණු වෙද වඩාගෙන් බෙල්ලවීරුගා ඒ ෆරුබදාගේ හොහලාගේ තෙරේගා තින් ලෝවලු වේ අබූ බකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු තාලා අන්හුගේ ෆේරාමුන් බය වේදාලෙව්වම ෆහුගා එන් හොහල බද්දවනි අනේ දෙහොලාගේ කලේගේ ෆාණුගේ ෆෑම්පුල් ජස්සවාගෙන් නුරක්කාතෙරි එච්චෙක්ගේ උඳගෝ කවුතුරු මෑන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ෆෝරෆානතිවේ එකම සමාලුවකින් හුන්නෙවි එහෙඳු ඉතුරු එකලේගේ ෆාන් වෙද වඩා ගතුමායකුගා වෙෆහුරි වරුබලි ෆුලායකුගා අබූ බකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු තාලා අන්හුගේ උඟු මතීගා බෝ එකලේගේ ෆාණුගේ ඉස්තරි ෆුලු අලුවාගෙන් ආලාස් කම්ෆුල්ගා නිදි කුරෙවුන් කිහිනෙත්තෝවි එහිඳු අබූ බකර්ගේ ෆාණුගේ ෆෑම්පුලුගේ අඩින් එක්කල දෙහොලයි දින් ඒ හොලයකුන් දින් හමලයකුන් එතනුන් යා ස්වීප් කෂිජහාගෙන් විහදුමගේ සබබුන් එකලේගේ ෆාන් කික්කුරවමුන් ගෙන්දෙවි එන්නම ඉන්සානක වාති ඉන්සානක වකිවරක කික්කුරවේනි කික්කුරන් ජහුනි කොන් සබකාතෝ ඉතුරු එකලේගේ ෆාණුගේ ආලාස් කම්ෆුල එකලේගේ ෆාණුගේ මේ අවහාර ෆුල ලෙප්පෙවම උනි කමෙන් අතුවේ දානතිව එහෙන්නම එකලේගේ ෆාණ කෙන්නු කරවමුගේ සබබුන් කෙන්නු කරවිගෙන් ලොලුන් කරුණාගේ තික්කේ ඉතුරු එකලේගේ ෆාණුගේ හාෂිකොල වෙට්ටුනි එහෙඳු රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුවාල් කරවණි අබූ බකර් කිහිනෙත්තෝවි හදිස් එකලේගේ ෆාණ විදාලවණි අල්ලාහ්ගේ නබියා මිහින් කන්ත විජ්ජේ ඉතුරු එකලේගේ ෆාණුගේ මෑ දූ ෆොලොන් එකලේගේ ෆාණුගේ මෑ කුළුෆදේ ලෙව්වමු එතන රඟලුවගෙන් දියයි මීගෙන් අල්ගොන් මෙන්නේ ගේච්චකි අබූ බකර්ගේ ෆාණ එකලේගේ ෆාණුගේ ෆුරාණ දිනුම වෙසුරි තයාරක්ක එම්මේ නුරක්කාතෙරි වගුතුගා එකලේගේ ෆාණන් හිමායක් කන්දිනේ එහෙන් වීමා එබේ ෆුලුන් නැකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මෑන් නබියාය එම්මේ බොඩ දෝබි කුරෙවි මිහු මුලි එම්මේ ඉස්ලාම් දීන ඉදිකොළුවේ අල්ලාහ්ගේ මෑන් නබියායන් ඉන්කාර කුරමුන් දිය වගුතුගා එකමන් එබ්බස්වි බේ ෆුලකි අබූ බකර්ගේ ෆාණ
එහෙම වි මෙකලෙක් ෆානකි මි උම්මතුගේ මෑ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ෆහුගා මි උම්මතුගේ එම්මේ මෑ ඉන්සාන ආදේ ශක්කෙන්නේ ඉතුරු එකලෙක් ෆානුගේ khidmatuga mi deenan hidumek kurumoga Abu Bakurge faano hame kane be ekaleeg faanuge furane no qurban kuran tayyaran huriki ekaleeg faanuge muda Allahge mawge heda korevvi konkama kattaka Allah subhanahu wa taala ge deen matveri kurumattaka ekaleeg faanu tabuk hanguramaga kohchetto dini Allahge mawga emme undaguvi halatuga muslimun gatu gechenne muslimun atu dehne echenne ebe fulun tibi nikameti wegen wahaluga ehennam wes room karage bodu lashkaraka hagurama kuran jeheni ehendu Allah ge man nabiyya elan korevvi emi hako atu go engechche genes deenuge mawge heda kurash Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ekalege faanuge muli muda Allah ge mawge heda korevvi Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu ekalege faanuge mudaluge deba kula ibba Allahge mawge heda korevvi algon men miyadu mitibi egotatto algon men Allahge mawge heda korani kochetto nikan algon men balan ebeje visnan ebeje Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu muli muda Allahge mawge heda korevvima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suwal korvani e Abu Bakr kalege faanu ga midarina du korevvi kochetto ehendu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu vidalwani e Allah ge nabiyyae timan kalege faanu ge abidarinna Allah ay kalange rasula fudi wodigembe ade shakkenne mi ebe fulunge iman ebe fulun Allah ge deenattaka korevve qurbani Allah ge man nabiyyattaka mi deenattaka ebe fulun nuwa qurbani yenne ade shakkenne Bilal ge faanu men fada Makkah ga nikameti halu jehigemwa muslimun Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuge amilla mudaheda kurawwafa ballawage minimum kurawwafa buhuri ade shakkenne bodu agudige kafarun emihun nan hiten eriyage kiyamun dieruga Abu Bakr ge faan Bilal ge faan minimum kuremma fahuga Bilal ge faan vidalwani kale ge faan ediwada gannawani konkama kattak atoy ehedu vidalwani kale ge faan ki minimum ke du kolla fe tihiri wada gannawas ade shakkenne ekaleeg faanu eggotakavves mihum miniwan ko muluni ki geega masake kora mihum maduwegenne no ge ekaleeg faanu ge khidmatuga mihum batibba kanno man Allah ge deena ebe fulun uleti libemunda ven nun durkuru mattaka Islam deena nasur dinu mattaka mi ebe fulun ge hayatuga kurawwa fa kantatta ehmwima migen algon menne ge chaki ma sahabi mi Islam deen algon menna hame for ko dinu mattaka war bodati buratake war bodati qurbani take ve wadagen pawaka egotan algon men ballawa labbama hingawa Usman radhiyallahu ta'ala anhu timwana khalifa ekalege faanu Islam deen attaka ve wadagen nebi qurbani ekalege faanu sunnavi furana den tayyara ekalege faanaki atuga faasa huri befulaka wati e faasa hegotuga deen attaka qurban kuri Madinage rayyithunna nikameti halu jehigen kaabo takeccha dativegen a wagutuga ekalege faanuge viafari gafidai sham karan annani muda barokoggen anna gafidai annani ehindu Madinage viafari verin tibi fembuwa ganfa mudata ganelafa beenun agegga Madinage mihunna vikkaleven ehindu e husheenu Usmanuge faanu hushalani Usmanuge faanu vidalwani timanna tiyavvuren bodu faada liben ebote ehendu emihun anekka double kon agu hushalani Usmanuge faanu vidalwani tiyavvuren ves bodatti manne liben ebote egota vidalwe fa Allahu ge mawga hurihaiche heda kurawani ei ekale faana yagin Allah subhanahu wa taala ge mawga heda kuravigen da icheki ei duniyege libe faada vuren ma bodu faada libe icheka hama egotan ekaleeg faan Islam deena korevvi khidmatuge terega mi man Islam deen feshigen a duwaswaru hijuraage fahuga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madina wadagen wagutuga etanuga muslimun bone fen nulibe muslimun na fenuge datikan ihsas korave tibe fun ege wadagen nawana saharaage bintakuga fen waran datikon libeche enname seduwaswaru bay yahudinge addashuga huri balwalo emihunnan islamun nabima islamun na fennude Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurawani man yashtari biru ruma ekunu walu gannani kombe fulen heyye e ganna miha kattaka timan kaleeg faanu suwaruge miha kadde pawduwe wada gannawa ehendu Usmanuge faanu wadagen e yahudi mihaya wahaka dakkagen e walu
muslimun allibegen hamjessi agu bodu kamu en ulibigen nuganevigen emme fahon edduwas muslimunna usmanu gefana edduwahu fenli begota hamjessevi edduwahu usmanu gefana anedduwahu waloge veri yahudi mihaya e islamunna fenwale iture usmanu gefana hoddewa devi mi bodu qurbanita ebe fulum ve wadagati mi mativeri islam din algon menna hamaya for ko dinu mattaka shakkennen hama egota enum veseta sahabinde mi din algon menna hamaya ege emme sahha gotuga for ko dinu mattaka ebe fulunge furanata du kollu mattaka vi vefani tayyar wefa ade egotan algon mennen enge misalaka ballawa islam dinuga korevigen andiya bodati hanguramata misalaka badruge hanguramaga shahid wegen diya befulun saadawarakan ashabe kalun hame gota uhuduge maadanuga shahidu wadaagenne vi haddi warakan ashabe kalun mi ummatuge man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge bodu bebe ful musabun umar fada ma shakhsiyatun shahidu wadaagen diya hanguram ebe fulun ge furana du kolliki duniyavi manfaa kanno duniyege jaha izzata kanno duniyege emihu ebe fulun libidane lagabaka bedume ovegenne no ehennam wes mi deenuge difauga mi islam deen netigen hinga danati mi islam deen mi ummatuge fahun anna mi hunnabes ege sahhagotuga for koddewumuge beenumuga uhuduge maadanuga sahabin be wadagenne vi gurbani misalaka ballawa talha radiyallahu ta'ala anhu ekalege faanu be wadagenne vi gurbani uhuduge maadanuga muslimun najjahunu emme bodu musiba jehigen diyai ituru ekalege faana kafarun hamala de mun diya wagutuga islamunge teren gina bayakan hiwegen diyai kawituru man nabiyya sallallahu alaihi wasallam shahidu wadagenne vi kama ehen kama ekuga muslimunge safuta ruli ebe fulonna daane dima ennengi warabbodu haas kamegge terega tibbevi ehidu kawitur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihuga sabit kama ekuga madu sahabin kole tibbevi ege terega faaha kolleve ebbe fulaki talha radiyallahu ta'ala anhu ekalege faanu vidalu wani kigeto kalege faanu salamatun hunna washe nahri duna nahrik timannage me mihiri kurimati koggenne kalege faanu ge me salamak kurabwash ade mi ebe fulunge qurbani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hashikoluga kudaves gaakole kudaves tiregge isharat evves kahala zahamen ekale faanu ge hashikolan arakashe beenu menno ehennam wes ebe fulun beenum wani ebe fulun qurbanwa ebe fulunge me islam deenattaka qurban kuran ebe fulunge furan islam deenattaka duwwala kautur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam salamatun rakkateri kamuga bahatta ekan algon menna dakkawa devvi e hanguramaga abu dujana radhiyallahu ta'ala anhu kurabbi bodu qurbani ekale ekfan onnevi kawutur ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam himaya kuro mattaka ekale ekfanu ge kuri fulmati kurimati ga hurahakavege dushmanunna ekale ekfanu ge furagas dakkaga annaha tire annaha hile ekale ekfanu ge abu dujana radhiyallahu ta'ala anhu ge burakashi ge jehmundiyai ehennam esketteri kama ekkon sabit kama ekkon hundevi kawturu man nabiyya sallallahu alaihi wasallam himaya kuro mattaka mi man ashabun algon menge deenattaka vedevvi gurbani firhenun nenno an henum ves sabit kama ekuga medinattaka gurbani wadagen islamunge teren emme furtama shahidu wadagen nevi ma sahiba ade mi ummatuge an henunge namuna Sumayya radhiyallahu ta'ala anha ekamana shahidu wegen diyai mi islam deenattaka ekamana nudibeni konduttura etto kon udaguletto nudibeni Abu Jahl e zamanuga huri emme nurakkaateri insana jahilu kamun furigenwa insana e insana ge nurakkaateri hamala kon e ma sahabiyage e ma mammage zaham wegen diyai ekamana ge kurimatcha din hamalayakun hanjarakun din hamalayakun ekamana duniyen ekamana waki wadagen shahidu wadagen diyai ade mikamattaka ebe fulun ketteri wadagati islam deenattaka emme fahu neve addanden furana hashigandu nukumegen danden bes ekam ebe fulun ketteri wadagati me anghem be fulun islam deenattaka vefawa qurbani hame gotalla zuwanun nabbala lairuga ade khilaf kandatta algon menge siyaratun algon menna fennange buhuri kawtur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge siyaratun islami tarihun mikan kamuge heki algon menna libenge buhuri ade shakkenne abdurrahman ibn auf radiyallahu ta'ala anhu vidalwani badruge maadanuga timanna waran ajabuwa kamed dimawiye
ಸಫುತಹುಗೆ ತೆರೆಗ ತಿಮಣ್ಣ ಹುರಿರುಗ ಕುಲ್ಯಕ ತಿಮಣ್ಣೆ ಬಲಾಲೆವುಂಗಿರುಗ ತಿಮಣ್ಣಾಗೆ ಕಣಫರಾತುನ್ನ ವ್ಯಾಫರಾತುನ್ ಫೆನುನಿ ಲಜ್ವಾನ್ ದೆಕುದಿನ್ನೆ ಮುಅವ್ವದ ಮುಆಜ್ ಮಿ ದೆಕುದಿನ್ನ ಕೀ ಲಜ್ವಾನ್ ದೆಕುದಿನ್ನೆ ಏಗೆ ತೆರೆಂಗೆ ಕುಜ್ಜಕೋ ತಿಮಣ್ಣಾಗೆ ಗ್ಯಾಗ ಕೊಟ್ಟಾಲಾಫಾ ಬುಂಜೆ ಏ ಬೊಡುಬೇಬೆ ಅಬೂ ಜಹಲ್ ತಿಮಣ್ಣೆ ದಕ್ಕಾಶ ತಿಮಣ್ಣ ಅಜಾಬು ಅಂತರಿಸುವೆಗೆಂ ಎನ್ ಬೊಡು ಜಾಹಿಲ್ ನುರಕ್ಕಾತೆರಿ ಇನ್ಸಾನಾಗೆ ವಾಹಕ ಕುಡ ಕುಡ ಲಜ್ವಾನ್ ದಕ್ಕಾತಿ ತಿಮಣ್ಣ ಅಜಾಬುವೆಗೆಂ ಸುವಾಲು ಕೊಫ್ಫೀಮೆ ಕೊಂಕಮಕ ಟಕಾತೋಯೆ ಏನಾತಿ ಹೋದಣಿ ಎಹೆಂದು ಎಕುದಿಂ ಬುಂಜೆ ತಿಮಣ್ಣಾಮೆನ್ ಅಡುಹಾಫೆ ವಣಿ ಅಬೂ ಜಹುಲಕಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಬದು ಬಸ್ ಬುಣೆ ಹಡಿ ಹುತುರು ಎಚ್ಚೆ ಬುಣೆ ಉಳೆ ಮೀಹೆಕೆ ಮಿಯದು ಏನಾಯ ತಿಮಣ್ಣ ಮೆನ್ನ ದಿಮಾ ವೆಜ್ಜಯ್ಯ ತಿಮಣ್ಣ ಮೆಗೆ ಫುರಾಣೆ ದಾಂಜೆಹೇನಿ ಹೆಣ್ಣುನಿ ಏನಗೆ ಫುರಾಣೆ ದಾಂಜೆಹೇನಿ ಇವರಿಗೆ ಗದ ಅಜುಮುಗ ಎಬೆ ಫುಳಂ ಎದೆಕುದಿ ಅಜುಮ್ ಕಂಡಾಳಾಗೆ ನೆತಿಬಿ ಸಹಾಬಿ ವಿದಾಳುವನಿ ಎಹಿದುಗ ತಿಮಣ್ಣ ಬಲಾಲಿ ಬಲಾಲು ಮಕಾಯಕುಗ ಮಾ ತಂಕೊಳೆ ದುರುಂ ಅಬೂ ಜಹಲ್ ಫೆನುಮಾಯಕುಗ ತಿಮಣ್ಣ ಇಶಾರ ಕೊಲ್ಲಾಫಾ ಬುನಿಮೆ ತಿಯ ದೆಕುದಿಂ ಹೋದ ಮೀಹಾ ಹೆರಿಯೆ ಎಹಿಂದು ಎದೆಕುದಿಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಲಾಹಿಕ್ ಕುರುಮೆನ್ ನೆತಿ ವಗುತುಂ ಏನಾಯ ದಿಮೆ ದುವ್ವಾಗತೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಸಿಯರತುನ್ ತಾರಿಹುಂ ಎಂಗೆ ಅಬೂ ಜಹಲ್ ದಿಂ ಹಮಲಾ ದಿನಿ ಮಿ ದೆಕುದಿಂ ಕ ಮಿ ದೆಕುದಿಂಗೆ ಅತುಂ ಜಹಂ ವೆಗೆಂ ಅಬೂ ಜಹಲ್ ಮ್ಯಾದಾಣಂ ಹಂಗುರಾಮಾಗೆ ಮ್ಯಾದಾಣ ತಿರಿವೆಗೆಂ ದಾಂಜೆಹುನಿ ಆದೆ ಮೀಗೆಂ ಎಂಗೆ ಎಚ್ಚಕಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಕುರ್ಬಾನ್ ವುಮ ವಕಿ ಉಮುರೆ ವಕಿ ಜಿನ್ಸೆನ್ ನೆಕ್ಕ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಕುರ್ಬಾನ್ ವುಮ ಅಂಗೆನುನ್ನ ಫಿರಿಯನು ಕುಡಕುದಿನ್ನ ಅದಿ ಬೊಡತಿ ಮೀಹುಂ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ತಫಾತು ಫಣ್ಣು ತಹುಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ತಫಾತು ದಾಯಿರಾ ತಹುಗೆ ಮೀಹುಂ ಎಕತಿ ಗಂಡ ಕವ್ವೆಗೆಂ ಎಬ್ಬಾವೆಗೆಂ ಮಸಕೆ ಕುರಂ ಜಿಹೇನೆಕ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಎಮ್ಮೆ ವರ್ಗದ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳು ಉಸೂಲ್ತ ಎದೀನೆಗ್ಗಾವಾದಿ ಮಿದೀನುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ ಸಾಬಿತು ಆಂಬಿ ಮೇ ಮ್ಯಾಂಗ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಸ್ಹಾಬುಂ ಎಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ಫುರಾಣೆಯ ಎಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ಮುದಲ ಎಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ಗಾತಿಮಾಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ಎಬೆ ಫುಳುಂಗೆ ಗೋತಿಗೆ ದೊರ ಹುರಿಹಾ ಎಚ್ಚೆ ಗುರ್ಬಾನ್ ಕೊಗ್ಗೆಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಹಮೆಯ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಮಿ ಫಹುಗೆ ಜಮಾನುಗೆ ಮೀಹುನ್ನ ಹಮೆಯ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಮಿ ವಣಿ ಫೋರಾಫಾ ದೆನ್ ಸುವಾಲಕಿ ದೆನ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ವಾಜಿಬಕಿ ಕುಬಾತೋ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಾ ದೇ ತೆರೆಗ ಗೆಂಗುಳೆನ್ ಜೆಹೆನಿ ಕೊಂ ಉಸೂಲೆತ್ತೋ ನಮ್ಮ ಸಿತಾಮೆ ಹಾಕೊಂಡ್ ಬುಣಂಜೇನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ನಮ್ಮ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಂಗ್ ಗಿನಬೇಕ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಏಗ ರಗಳ ಗೊತ್ತುಗ ಬಲೆ ನುಗಣವೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ನಂಗ್ ಏ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಏಯ್ ಅಗುಹುರಿ ಎಚ್ಚ ಕಶೆ ನುವೆ ಎಬೆ ಫುಳುಂ ವೆವಡಾಗೆನ್ ಕುರ್ಬಾನಿ ಯಕಿ ಏಯ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಅಗೆನ್ ಹುರಿ ಎಚ್ಚ ಕಶೆ ನುವೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಎಮ್ಮೆ ಕಟ್ ಉಸೂಲ್ ದಕ್ಕಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಗಿನ ಜುವಾನುನ್ನ ವಿಸ್ನೆಮುಂಗೆ ಬದೆ ಮೀ ಹಿತಾಮ ಕುರಂಜೆ ಕಮೆ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಏಗ ಹುರಿಹಾ ಹೇವ್ ಕಮೆ ಎಕುಲೆವಿಗೆಂ ವಾದಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ರಕ್ಕಾತೆರಿಕಮ ಸಲಾಮತುಗೆ ದಿ ಎಹೆಂ ವೀಮಾ ಎದೀನುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ದುನಿಯೇಗ ಕಂತತ್ತ ಕುರಂ ವಿ ಗೊತಾ ಒಖರವಿ ಹಯಾ ಬಾಜ್ಯವೆರಿ ಕುರಂ ವಿ ಗೊಯ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಎಂಗೆಂಗ ಬೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಹಿ ಕುರಬನಿ ವಅತಸಿಮು ಬಿಹಬ್ಲಿಲ್ಲಾಹಿ ಜಮೀಅನ್ ವಲಾ ತಫರ್ರಕು ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ವಾಫಶುಗ ಹಿಫಹಟ್ಟಾಶೆ ವಕಿ ವಕಿ ವೆಗೆನ್ ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ನುದಾಶೆ ಆದೆ ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ಏರಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಗದಕಮೆಲ್ ಲಿಬೇನಿ ಏರಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ದೀನ್ ಮತಿ ವೆರಿವಾನಿ ಏರಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ಹಮೆಯಮ್ಮಿ ಅಮಾನಾಯ್ ಏಗೆ ರಂಗಳ ಗೊತ್ತುಗ ಅದಾ ಕುರಿ ಬಯಕವ್ವೆಗೆಂದಾನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಬಣ್ಣಂ ವಿ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆಗ್ಗ ಉದ್ಖುಲೂ ಫಿಸ್ಸಿಲ್ಮಿ ಕಾಫ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಹಿ ಕುರವ್ವನಿ ತಿಯಬಾಮಿಹುಂ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ತೆರೆಯಂಗ್ ಏಕು ಏಕೀಗ ವಣ್ಣಾಶೆ ಅಗೀದಾಗೆ ಗೊತ್ತುನ್ನ ಅಳ್ಕಂ ಕುರುಮಗೆ ಗೊತ್ತುನ್ನ ಮೀಹುನ್ನ ಮುಆಮಲಾ ಕುರುಮಗೆ ಗೊತ್ತುನ್ನ ಹುರಿಹಾ ಕಮೆಗ್ಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ಉಸೂಲ್ ತಂಗ್ ಇಖ್ತಿಯಾರ್ ಕುರಂಬಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗ ವಾ ಗೊತ್ತ ತಬಾವಂಬಿ ಎನು ಗೊತಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನಕ ಕಾಮಿಯಾಬೆ ಫಲಾಹೆ ನೋಣ್ಣಾನ್ ಶಕ್ಕೆನ್ನಂಗ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ವರುಗದ ಅಸಾಸೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಿನಾವೆಗೆಂ ವಾ ದೀನೆ ಯೋಲ ಕಿಯಾ ಲೇಫುರಿ ಬಸ್ತಕೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಿನಾವೆಗೆಂ ವಾ ದೀನೆನ್ನು ಹರ್ದನಾ ಉಸೂಲ್ ತಹಕ ಕವಾಯಿದ್ ತಹಕ ಮತಿವೇರುವೆಗೆಂ ವಾ ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನುಗೆ ಫರಾಅತುಂ ಹದುರತುಂ ಬಾವಾ ಲೆವ್ವಿಗೆಂ ವಾ ಫೊತೆಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಅದಿ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಮೂರಿತಿ ಬಸ್ಫುಳು ತಹುಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಿನಾವೆಗೆಂ ವಾ ದೀನೆಂ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಎಹೆಂ ವೀಮಾ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಫುಳು ಕುರವ್ವನಿ ತರಕ್ತು ಫೀಕುಂ ಅಮ್ರೈನಿ ತೆಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೆಯ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ದೇಚ್ಚೆ ದೂ ಕುರವ್ವಾ ಫೇಮಿ ವಡಾಗಣ್ಣವನಿ ಇನ್ ತಮಸ್ಸಕ್ತುಂ ಬಿಹಿಮಾ ಲನ್ ತದಿಲ್ಲು ಔ ಕಮಾ ಕಾಲ ನಬಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ತೆಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ದೇತಿಗ ಹಿಫಹಟ್ಟಾ ಫಿಯಾ ತೆಬಾ ಮೀಹುಂ ದೂಹಕುಸ್ ಮಗ್ಫುರತಿಗೆ ನುದಾನೆ ಐ ಕಿತಾಬುಲ್ಲಾಹಿ ವ ಸುನ್ನತಿ ರಸೂಲಿಹಿ ಐ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಕಲಾಂ ಫುಳಾ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಹದೀಸ್ ಫುಳೆ ಎದೆ ಉಸೂಲುಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಿನಾವೆಗೆಂ ವಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಎನೋಂ ಖುರಾಫಾತಕ
ಫಾಡುಗೆ ಖಿಯಾಲ್ತಕ ಹುವ ಫೆಂತಹುಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಿನಾವೆಗೆನ್ ವಾ ದೀನ್ ಎನ್ನೋ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಹಗೀಗತ್ತಹಗ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಿನಾವೆಗೆನ್ ವಾ ಇಚ್ಚೆನ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಕಿ ಮೇ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನುಗೆ ದೆ ಅಸಾಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ಮು ದೆ ಅಸಾಸ್ ಕೀರ್ತ ಕುರ್ವಾನ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಸುನ್ನೈ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮುಡಿ ಹಯಾತುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹಸಿಗಂಡುಗ ದೌರು ಕುರಂಗೆ ಬೆಜೆಹೆ Allah subhanahu wa ta'ala ke kadam fulaki la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi ei kurimatin vesege fahatum ves evves batilu kamen naannaane foi efata de terega efoto gemme akurakan emme fiyaka de terega evves mu'minako evves muslimako shakkenno quran ade mi mativeri fotan algon men forihame iman ve efotan algon men ulenjehe efoto ge amurtakan algon men rakkaatiri waange bejehe efoto ga nahi korabba fawa ಮನಾ ಕುರವ್ವಾಫಾವ ಹರಾಮ್ ಕುರವ್ವಾಫಾವ ಕಂತತ್ತಕೊಂ ಅಳುಗಣ್ಮೆಂ ದುರ್ವೆ ರಕ್ಕಾತೆರಿ ವಾಂಗೆ ಬಜಿಹೆ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಸುನ್ನತಕಿ ಎ ಮಕಾಮು ಹುಜ್ಜೆ ನೆಗುಮುಗ ದಲೀಲು ನೆಗುಮುಗ ಕೀರ್ತ ಕುರ್ವಾನ ಎಫ್ಫದವೆಗೆಂ ವಾಯಿಚ್ಚೆ ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ಹದೀಸ್ ಬಸ್ಫುಳಕಿ ವಹಿಯೆ ಎವೆಸ್ ವಹಿಯೆಂ ಎಹನ್ನಮವೆಸ್ ಕೀರ್ತ ಕುರ್ವಾನ ತಫಾತು ವೆಚ್ಚೆ ನಮ್ವೆಸ್ ಹುಜ್ಜತಾ ದಲೀಲು ನೆಗುಮುಗ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗೆ ಬಸ್ ಫುಳ್ತಾ ಕೀವೆಸ್ ಹಾಮ ಖಂಡೇಳಿಗೆಂ ಹುಜ್ಜತೆ ಏಗೆ ಮಾಣಿಯಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕಮಕಂ ಅಮುರು ಕುರವ್ವಿ ಮೆ ಕಮೆ ಬಾಜುವಾ ಫದೈನ್ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕಮಕಂ ಅಮುರು ಕುರವ್ವಾ ಫಿನ ಮೆ ಕಮೆ ಬಾಜುವೆಗೆನ್ ದಿಯೋ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ಇತುರ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ಕಮೆ ಮನಾ ಕುರವ್ವಾ ಫಿನಮ ಎಕಮಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ದುರುವಾಂಜಹು Allah wahi kurabani wama ataakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu kawtur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam tiyabami hunge teriya genne viha echchiga tiyabami hun hifaattashe ekale faanu mana kur viha kandatta kun tiyabami hun durwe rakka teriwas me islam deenaki waram mad deene me deen algon menna hamiyan aswani waras saafukom algon mennan olum bolon takenne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurabani taraktukum ala al mahajjatil bayda timan kalek faanu tiyabami hun du ko famidani saafu ali magegge machchase lailuha kanahariha etanuge regada kives dualuha ali echcheke la yazighu anha illa halik amillen halakuegen diyamiha kununi halakuegen nudane ade shakkennen islam deenaki saafudin olum bolomenne deen mideenuga sahhagotuga kirta qur'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga hifahattagen kuriyadda masake qura mihaka waras saafu deenen islam deenaki algon menna olum bolon tan aragen ulani ehen dimadimen algon men daam feshima ehen mihunge khiyala visnuman algon men daan tababan feshima algon men mik kirta qur'ana kawtur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga hifehettima algon menna rakkaateri kan oti algon menna salamek kan oti eran algon menna salamatuge asseriyaka forene ade shakkennen islam deenuga kawtur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga hifuma algon menna barabbodan amur kurabba baru alwa fave fahu zaman as zamanuga khilafuta deene masatahuga tafatu khilafatan ufetigen daane kama kawtur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam wani irshad evva ekamuge khabaru algon menna wani devva ehennamues e dadi walga kantak kuramvi gobves algon menna wani angawa devva hadis ful kurawani fahu zamanuga tibi bayaka fennane khilafata fasayara minkum ikhtilafan kathira warab boduwegen wa khilafata fennane e dadi walga tiyabami hun amal kuramvi gotaki alaikum bisunnati tiyabami hun timan kale faanuge sunnatuga hifahattashe wa sunnatal khulafa'ir rashidin al mahdiyyin tedumagu libiwadagen tibbevi khulafa rashidunge sunnatuga tiyabami hun hifahattashe adi hifahattam vi gobbese kale faanu bayan ko devve addu alaiha bin nawajiz kuda kuda kon hifattagen salamaten nuwane kuda kon sunnatan ulelagen rakkater kamen nudibene ehem vejjiya gaden hifattashe addu alaiha bin nawajiz koludatun ega hifattashe eha gaden hifattagen kiriya salamak kama rakkater kamak deveni ei zaman badaluwe fitunata boduwe mihunnan oluntan aramundaneti rakkater kamuge dimeka deveni miga ega ragal magu hifattagen kamavati envi algon mennan oy magaki algon mennan oy gotaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge basfultaki tedu sahaba basfultakan gabul koggen eyattabaw ekaleg faanuge farapulun sahamagum wariduwegen hadis basfulen atuwejjiya algon men eya boleba kiyaman teriu
eives wahi rasul allah subhanahu wa taala wahi korabani wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ekale faana ki amilla hawa nafsa wahaka dakwa be fulen none ekale faana vidalwa istisaki allah ge wahiye shakkennen ekale faana ge duufulun bekaru batil evves echen emme hindu kolakavves nukumegen nude rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekale faanu bayan kurawwamun dia hadis basfulta sahabi be fulun liwwamun gendevi ege teren ebbe fulen abdullah ibn amr ibn al-as radiyallahu ta'ala anhu ehidu emanzaru fenigen ekan engigen makka ge ekan engigen kafarun quraishu anhage mihum itiraz kurani emihum bunani ti hada ajabe kahala kamike ekale faana ki insaneke ekale faanu bay fahara waran ufaafulu wegen wa haluga hore anibba fahara hingama nujehigen wa haluga ekale faanu hore sahabin egota liwwamun ganya ekale faanu beenum fulu nuwa echebes sahabin nan hadis ge gotuga levidanen non hiye mi i'tiraz kafarun kuruma ekuga mi khabar rasulullah sallallahu alaihi wasallam hame adiyumum rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis fulu kurawani abdullah ibn amr ibn al-as ekale faanu ge liwwun huttawale liwun huttawale vuma ko ekale faanu vidalwani hadis fulu kurawani abdullah liwun kuriya gendawasha wallahi la yakhruju minhu illa haqqun hadis fulu kurawani midulun haggunun ehin eccennun kunnane embi ekale faanu ge huriha basfula ki tedu haqqo eyan algon men tabawe bole bange beje algon men ge hawa nafsun ekkibawe durwan ebeje hitame ki islam din algon menna hamayan as rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatan algon menna engi faaluwegen diyama algon menge tereng mujtamo ge bay mihun tafatu bahanatan hadamundaka sunnatan nuluma dinan amalu nukuruma algon men amidde ufadda bahanatake ebahadam ege terega waragina bahanatan ebuhuri ege terem faaha kolleve ekkame bay mihun bunani timanna menna ki waki imamakattabawa mihunne baki mazhab kare timanna men uleni rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnaten aditiyen enguna kastiya ka timanna men tabainnu waneme subhanallah ema sahabi ema mazhab toge imamun kochakatto tabai wadagati ebe fulun gamilla rayatto nu ebe fulun tabai wadagati kirte qur'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata man hataru mazhabuge mashhur hataru mazhabuge hataru imamun ge bahki ei iza sahha al hadith fa huwa mazhabi hadis sahamagum warid wegen atuwajjiya eyyati man kale faanu ge mazhabaki mi ebe fulun vidalwa fawaicchi ehem vejjiya algon menna bahanaike gotuga evves mazhabegge imame nuwata evves danna be kalaku rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fulaka khilaf gotakan ecche bune fawajjiya e algon menna kan nuwane hujjataka mi algon men warabboda visnam wane ehen insanun naki kukkurave nemihu emihun nan ihtiram kuruma gadar kuruma ekuga algon menge ilmu warin ihtiram kuruma gadar kuruma ekuga algon men qabul kuranje hagigata ki ebe fulun naki insanun kamabati bayem masata huga faharegga e onnam vi gotan nu gotaka ves bune fo vedanaka e algon men qabul kuranje kame ehennam ves rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge basfulaki kuda tankolakavves egen effara vegen haggu magun effara vegen dane echen nunka ehem vima e man mazhab tahuge man imamun ebe fulun ge zimmawani bariya kurabaf ebe fulun hippevi kiyete qur'anuga ebe fulun hippevi kawtur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga ehen hippewma ekuga ebe fulun nasihatere wadagati tiaba mihun kiyete qur'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga hifatasha al imam shafi'i rahimahullah man allah ya rahmal labbash man imam muhammad bin idris shafi'i rahimahullah ta'ala ekale faanu vidalwani timan kale faanu ge wahaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge basfulaka ararum wago vejjiya deti jehego vejjiya deti dimanu wago vejjiya timanna ge bas faruga jahashe ei ebbe sagen huri echennone ei ebe fulun dekkevi namuna ebe fulun gowalevvi kirta qur'ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatu ge hifuma ehem wegen ekan isharak kurawwa waran aguhuri nasihate devvamo ekamuge wahaka bodukam bayan kurawwa hama algon menge tereng gina bayako qabul kura algon menge terega mashhur hatar mazhabuge en imam muhammad bin idris shafi'i rahimahullah ta'ala vidalwani man istabana lahu sunnatun min rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yahillu lahu an yada'hu liqawli ahadin ka'inan man kan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnate
engi faaluwe bayam wegen atuwejjiya ehen evves mihegge bahan e du kollon hudda wegen halalu wegen nuwe mi kamaki ekale faanu vidalwani muli ummatuge emmen ebbaswe ijma we faawa masaleki emve algon men islam diin e bayege haggu otuga visnange beje algon men mihegge bas evari hama kurige mihekas fahuge mihekas kirte qur'anu ge ayataka khilaf wejjiya kawituru man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge bas fulaka khilaf wejjiya ebe fulaka ihtiram kurma gadar kurma ekuga algon men hifanje heni kirte qur'anu ga algon men hifanje heni kawituru man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga algon men bahana yakashen nuheden mihegge wahakai vida nikam visnawalavva mihaku bayge kariga wahaka dakkamu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu vidalwa basful miri tibefulum warabbara samal velabbat ekale ekfan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadith basful bayan ko debani ehendu aduwahan tibi mihun vidalwani ekamako Abu Bakr ge fana Umar ge fana mihinne vidalwe foti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadith basful vidalwomo eyan itiraz kurun nuwata ya khilaf gotakashe Abu Bakr ge fana Umar ge fana vidalwe fani egota vidalwima mi ma sahabi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu vidalwani timan kalege faanu biruwati wame inni akhafu an tunazzala alaykum hijaratan min as-sama udun hida behegen hinga danati ti hada bodu echke tiba mi hun tibunani timan kalege faanu biru ganname udun hida atu edana kama kon kamaka uhaddithu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa taquluna qala Abu Bakr wa Umar timan kalek faanu mi kiya deni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnate tiebe ami hun tibunani Abu Bakr faanu vidaluwe Umar ge faanu vidaluwe ti hennu bunash ti rangal goten none dem visnawalava mi ummatu ge mai emme ma shakhsiyatu ebe fulunge bahakives Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge basfuluge kurimatiga etaaruzu wa kam vaninama iture kalek faanu ge basfula ararum wa kam vaninama algon men balagannan jehechenno hisaban algon men qabul kuran ebeje kirt rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata algon men himayak kor rakateri kuran en algon men ebbaswe ega algon men hifahattanje tafatu bahanata tafatu zaman takuga mihun hadamunde kuri zamanuga vesedi bahanae kafarunge terega vesedi bahanae e bahana tarikh yadamumun as mi zamanuga vese behede dina gwalevunima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata tabawam mihunna gwale unima emihun bunani kike timanna men tibeni timanna men kaaba fan dekki gotugai mikamaki ka makka ge zamanu ga kafaru quraish wanha ge mihun ves kantak kurigoi Allah subhanahu wa ta'ala kirti qur'anu ga ekam bayan korawani wa iza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun Allah wahi kurabani ebami hunna Allah subhanahu wa ta'ala bawa lebbi takiccha tabawashe bune vijje emihum bune timanna men tabawani timanna men ge kaaba faange gottakashe Allah wahi kurabani e kaaba faanna ki echen nuisne tedumago nudibe tibi bayaka vinam vestoy ade mi algon men mi zamanu ga ves bahana kan hada acche warak gina bayak bunani timanna men tabawani timanna men kaaba faang olon gotashe rangalu wahake kaaba faange kibain rangalu echen engi fovejjiya algon men echegga hifattan jehe algon men eti du kollagen nuwan ei kaaba faange kamike hi kon algon men du kollagen nuwan misalaka algon men kaaba faange teren algon men na hamaya asfawa wahakai algon men ge teren ginabe kannenge ei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatun ekan onna kamekame misalaka nirossigen anna dalaga kudakudin beren nuneren algon men ge kaaba faang algon men na bunedi february ekan ei rangalu wahake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatun algon men nan eken engen eboy ehem vejjiya efada rangalu aguhuri echetiga algon men hifahattan jehen ehennom wes islam dina khilaf godaga deenuge asasaka khilaf godaga algon men ge kaaba faange kiban kamen asfo vejjiya algon men ebe fulun ihtiram kuruma gadar kuruma lobi kuruma ekuga algon men ebe fulunge bas qabul nuko algon men qabul kuran jeheni islam deenuga iggoi mifada hama usule tedwari usule algon men gengulen jehene ebe fulunge kibain asfawa ecche gos kurumuge maaneki ebe fulunna badu bas bone hadi ecche kiya kaaba faange agu attalu men nu duaswi mi hunnaki mi ummatu gaves adi hama komme zamanek gaves ebe fulunge tajriba benum wanecche
මිකන් ඉස්ලාම් දීන බොඩු නස්රෙල් ලිබේනි දුවස්වි මීහුන්ගේ තජරිබාය zuwaanunge josh mideti ekuwege minun gotaka islam deena nasru nudiben kuri zamanuge tarikhu taka balairu islam deena nasru libifawani egota ade mi zamanta badalomun ngas algon minge terega waran aammu ko feturigen da wahakai sunnatuge wahaka dekkima islam deenuge wahaka dekkima deenan ulen ule wahaka dekkima mihun dakka wahake ki hada bahana ki fa zamanu gannane danna bekadun take emihun baluge fulakagen ule baike emihunge wahaka eggotakavves adunahas ade mi wahake ki eggotakavves kiyete nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadis fulakon engen kamenno huriha zaman ekves ekalege faanuge hadis fulon engen goti komme satega harakun engaharu mi ummatuge kankan aaku diruwane islam din diruwane bekala ku wada gannawanika algon men balenje he mingandaki warihama dine ilmu wariyakas ena deenuge namuge wahaka dekkiyas ena dakkani kom wahaka taketto ena gulun huri kihinetto ekankam balagen algon men islam deenan ulembi fahuzamanu ganna mihun ne kiyafa algon men islam deenuge wahaka dakka huriha emmenge wahaka aduwe hun huttalafa algon men ma danna bayaka wegen tibumaki islam di magu dakka kamenno algon men nan oti ungenun algon men nan oti daskurun adi khasako algon men divehi rajyega waragina mihun bune mi fahuzamanuge danna bekadunge wahaka fahuzamanuge danna bekadun as din halaha kuraniye kurige mihunne rangala bunadi fahuri kurige mihunge gotuga ebefunu ishara kurawani mi divehi rajyega kuriga olubwa fawa dine ilmu werinna ekamaku miga visnalenge hetan kolen algon me kiveto nu visnani mi kankama tarikh algon me kiveto dirasa nokurani tibefunu nan enge wada gannawane mi divehi rajye islam deenuge hiya wahikan hodafawani hijrain fassatega salis abbanahar ei miladi gotun 1153 ei mige assatega aharuge kuri nuwata assatega en aharuge kuri ei ehem vejjiya mi islam deen mi divehi rajya forafawani hijri gotun fassatega salis abbanaharuge kama bani nama ei kitabwana garunu toy ei hawana garunuge terega hawana garunuge terega islam wi ehem vejjiya midvehi rajyega tibene to kurige danna bekadu nu tibene kakus ilmu wari danna bekadu kurige ilmu warinna fahuge ilmu warin tafatu kurawani al imam zahabi rahimahullah vidalwani timwana garuna hamiyat tibi mihunnaki islam din feshigen timwana garuna tinsateka ahara hamiya tibi mihunnaki ei kurige ilmu warinne den ege fahun anna huriha mennaki fahuge danna bekadu den mi usula balala ayruga divehi rajyega tibi hatta ves fahuge ilmu warin kurige evves danna bekala gune ade ehem wima kurige danna bekalum fahuge danna bekalum hadafa ebbeka badbas gunefa anebbeka madakofa islam dinu go suuta du kollumaki eggotaka ves rangalu kamenno kurige mihum bunnyas fahuge mihum bunnyas rangalu kamevani rangalu kamaka eche galgon men hifattam wi algon men gengulem wi mingandaki kurige mihum fahuge mihun nenno algon men gengulem wi mingandaki haggu goy haggugon ei algon menge kurige mihunge faratun aicche kamuga vias algon men ege hifattam wi haggu gotaki fahuge mihunge kiben aicche kamuga vias algon men ege hifattam wi me kurige mihunge kiben nuwata fahuge mihunge kiben batilu kame islam deena khilafu kame islam deena fushwara kame atuejjiya ekan algon men furagas demvi algon men eti kabul nukuramvi e mingadu algon men genguleniko algon men rangalu gotta meduwari wegen dani ade waraggina bayaku mi sunnata deena nuluma dakka ane bahanayaki timannamen tabawani timannamenge bedumu balhattan hawaluwegen wa verinna nuwata timannamenge bodun nashe timannage bodun ule kota kare timannamen uleni mi algon men visnalen jehetan kole algon men nan anga wafumani ki eggotaka ves algon menge bodun ule gotan ule kashenno algon menna islam din wajib kurabba fawani algon men allah sha kalange rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabaw ati allah wa ati rasul allah wahi kurabani tiyabamihun allah kalange rasulullah kiyaman teriwash derinna kiyamam muga minganu takenge buhuri la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurabani allah uredumegga ehin ebbes paradaka kiyamam wa nuje e minganuge terei
algon men verinna kiyamam waanjen algon men edurunna kiyamam waanjen algon menge bodunna kiyamam waanjen algon menge kandatta belman hawalu wegen wa mihunna kiyamam waanjen ekamak islam dina khilafan amuren atuwejjiya algon men eka kiyamam waakasen nujehe ade algon men nak muriha ichchakavvuren emme agbodu ichchaki algon menge islam din algon men nam mak kurabba algon men nam makama gadare libuni edin na hedi ehem vejji algon men emme boda qabul koran jehe tabawan jehe ichchaki e islam din algon menge tereng gina ba ko hen qabul ko bodun nattabawegen emihun ule gotakan nimigen da e azum kandala fawa kandeelu maki shakkenne batil islam dinuku suutaka khilaf kame ebami hunna narakkaage vendeni wa azab libun kaariwegen wa kame allah subhanahu wa taala azab suratu wa wahi kurabani yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laytana ata'na allah wa ata'na ar-rasula ನರಕಾಗ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಮೂಣುತ ಎಕಿ ದಿಮ ದಿಮೆಯ ಫೊರಳೆಮುನ್ ದಾ ವಗುತುಗ ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಬುನಾನೆ ಯಾ ಲೈತನ ಅತಾನ ಅಲ್ಲಾಹ ವ ಅತಾನ ರಸೂಲ ಹುರಿ ಹಿತಾಮೆಗ್ಗೆ ಬಡುಕಮಾಯೆ ತಿಮಣ್ಣಾಮೆಂಗೆ ವೆರಿ ರಸ್ಕಲಾಂಗಿಯ ಅಲ್ಲಾಹ ಆದಿ ಹಮೆ ಗೊತ್ತ ಕೌತುರು ಮ್ಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಕಿಯಮಂ ವೆಗುನು ನಮ ಕಿಹ ರಂಗಳು ಹೊಯ್ಯೆ وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل එබෑමි හුම් බුනානේ හද්දවා බඩු කර විරස් කලාකෝය තිමන්නාමෙන් කියමම් වී තිමන්නාමෙන් බස් කබූල් කුරි තිමන්නාමෙන්ගේ බොඩ තිමි හුන්ගේ බහේ ෆාදල්ලුන සබීලා එබෑමි හුම් තිමන්නාමෙන් මග ෆුරෙද්දීයේ රබ්බනා ආතිහිම් දිෆයිනි මිනල් අදාබි වල්අන්හුම් ලඅනන් කබීරා එහිදුගා එබෑමි හුන්ගේ නිකමෙති හාලුග තිබෙගෙන් එමි හුම් මග ෆුරෙද්දි බොඩ තිමි හුන්න බද දුවා කරණි හද්දවා බඩු කර විරස් කලාකෝය එබෑමි හුන්න දෙගුණ අසාබු දෙව්වාන්දේ අදී එබෑමි හුන්න බොඩුවගෙන් වා ලවණතකුන් ලවණෙල්ලව්වාන්දේ එහෙම වීම අල්ගොන් මෙන් වරබ්බඩ සමාලු වංජේ මිෆද බහනාතන් අල්ගොන් මෙන් හදාගෙන්වන් අල්ගොන් මෙන් නා කියාමත් දුවහුන් සුවාලු කරවෙනි මිකම කානෝ අල්ගොන් මෙන් කබ්බලුගා සුවාලු කරවෙනි මිකම කානෝ අල්ගොන් මෙන් සුවාලු කරවෙනි අල්ලාහන් ඊමාන් වුමා බෙහෙගතුන් මෑන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම බෙහෙගතුන් අල්ගොන් මෙන් තබාවි දීනකා බෙහෙගතුන් එහෙන් කම වනි නම අල්ගොන් මෙන් එච්චස් බෝලඹා අල්ගොන් මෙන් එකංකම් කරවේතෝ බලම්වි ඒරන් අල්ගොන් මෙන් රක්කාතරිකම සලාමකම් ගොති ආදි ශක්කන්නේ ඉස්ලාම් දීන් එඟි මේ හග්ගුගෙන් මීහොන්නන් එඟි විස්නුම ෆහුගා රංගල ගොතුගා හිෆහට්ටාගෙන් ඒග උළුන් එයි එම්මෙ රංගල ගොතකි අල්ගොන් මෙන් ඉස්ලාම් දීන් ආම අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් වරක් ගින බෑකෝ අල්ගොන්ඩ බුණන් කෙරෙනි ඉස්ලාම් දීන් අල්ගොන් මෙන් නා හමියන් ආම අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් ගින බෑකෝ එදීනුග කොල්ෆාන් ජහාෆිය algon men edinaka gadaren nukurame algon men edin ihanat teri kofime algon menge amalun ekan dakkafime algon menge bastakon ekan bahama kurame allah subhanahu wa taala algon men nan amuwegen ba kofa en udavas man allah algon men rakateri koddevas algon menge tereng adabu kuda bayen mihunge bastakon amuwegen ba kofa en algon men nan nufonuvas mifada nurakkaatiri waahakatan algon menge mujtamonge bafene algon menge tereng gine bakan hiye fonnani islam diinuge waahaka dakkane kamennete islam diinuge harmen mitibi harmen nam mitibi huriha echchen gifaye hitama yakon dannawan jehene algon menge tereng warak gine zuwanun naki hina tohirwan vesnenge mihun na indegen darin libati bi mihun khodu algonda dimafe batibi emihun naki muli umuruga junubu eri halatuga diriule mihun hina tohir nuwe ule mihun kitto qurani ekankan onna goten emihun nakasen nenge den kine to algon menna diingenge ebune veni algon men muleni islam dinase kirto qur'an di fa kiyala she bunima kosha koshagen algon menge terem baka kiyangenge ni rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnaten algon menna ngama ei sakkaitte kamen no sakkaitte kamen algon menna ves nenge gina baka nengi fami onnani den kihene to algon men ma mati ta'lim libigen ma molo chitaken igigen e bodave fakhuru werivegen algon men tibeveni algon men naki nikameti bayen algon men allah subhanahu wa taala debba fa wa ilmaki warak kuda kudecche allah wahi kurabani wama utitum min al ilmi illa qalila tibami hunna libigen wa ilmaki warak kuda kudecche allah wahi kurabani wa fawqa kulli dhi ilmin alim danna komme mihegge macca evvore ma boda danna mihakuwe shakkenen algon men emmenna voren allah subhanahu wa taala ge ilmu ma tanavas algon men kojitto miyengeni algon men eggota kavves e boda kama fahuru veri kamuge terega tibegennuwan algon men ge kibaga takabbur kama boda kan huregen nuwane algon men ekati ganda kavvegen ebbaru dagen islam dinan nasru din mattaka algon men ge atukuritan olalambi
එමිහක වෙවෙන්වෙන් හිදුමදේ මිදීනට්ටක කොද්දෙන්වි එකන් ගියාමෙ දුහුන් අල්ගොන් මෙන්න පෙන්නානි අල්ගොන් මෙන් ගියාමෙ දුහුන් අල්ගොන් මෙන්ගේ නිකමෙතිකන් එම්මෙ බොඩුවගෙන් වා දුවහු අල්ගොන් මෙන් එහෙම් මීහුන්ගේ හිතරිකම එම්මෙ බොඩ පේනුම් වෙගෙන් වා දුවහුගා අල්ගොන් මෙන්නෙන් හිතරිකම දිබේනි මි මතවර ඉස්ලාම් දීන කොද්දීෆාවා හිදුමතිගේ සවබ අල්ගොන් මෙන් මි ඉස්ලාම් දීන් මතවර කුරාන් අල්ගොන් මෙන් අලාෆාවා කොම්මෙ ෆියවලකි අල්ගොන් මෙන්ගේ අතුන් හේද කොෆාවා එම්මෙ රුෆියායකි අල්ගොන් මෙන්ගේ හෂිගණුන් ඔහොරාෆාවා එම්මෙ දාතික්කකි ෆහුන් අල්ගොන් මෙන්න ෆාදා කුරානිච්චි අල්ගොන් මෙන්ගේ දුනුම් මුනෆාවා කොම්මෙ හේබහකි අල්ගොන් මෙන්න ෆාදා කුරානිච්චි එම්වීම අල්ගොන් මෙන් මිදීන් එයි එම්මෙ මුහිම් වෙච්ච කමුගා හදම්වි මේ බෑබෑවේ වකි වකි වෙගෙන් අල්ගොන් මෙන් නුදම්වි තෆාතු සියාසී පාටි තන් හෙදි තෆාතු ගෙග්ගොත මීහුන්ගේ ඛියාලා විස්නුමා ෆිකුරු බෑබෑවෙගෙන් දියුමක් එකශීගෙන් වාකමේ එකන් අල්ගොන් මෙන්ගේ මුජ්තමෝගේ බොයි අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරෙන් එමීහක බේනුම් බයක වදගෙන් එමීහක උලෙන්වි එමීහක ලිබිගෙන් වා හග්ගේ මිනිවන් කමේ එහෙන්නමොස් බෑබෑවුමුගේ තෙරේගා නුවත පාටිතක වණුමුගේ තෙරේගා අල්ගොන් මෙන්ගේ මි උම්මතුගේ වෙහදත් මි උම්මතුගේ එබ්බන එබ්බපාකන් අල්ගොන් මෙන් නගාලයාගෙන් නුවාන අල්ගොන් මෙන්න කී අහුන් අල්ගොන් මෙන්න කී එබ්බේ අල්ගොන් මෙන් මි අසාසු එල්ලාලයාගෙන් නුවාන අල්ගොන් මෙන් පාටියා හෙදි සියාසි කන්දත්තකා හෙදි අමිල්න මස්නහතා හෙදි අල්ගොන් මෙන්ගේ ගාතිමාගේ මීහුන්නා ගොළුන් කඩාගෙන නුවාන අල්ගොන් මෙන්ගේ රට්ට හින්නා වකිවේගෙන නුවාන එක්කොම් ව්‍යාපාරි කුරමුන්දා මීහුන්ගේ ව්‍යාපාරිත රූලාගෙන නුවාන අල්ගොන් මෙන්න කී එකති ගණක වෙගෙන් උලෙන් ජෙහෙනි අල්ගොන් මෙන් කෑවෙනි කොග්ගෙන් තුලේ දෙමීහුන් එක කොණ එකක වකියේ බරි වෙගෙන් ගොස්ගෙන නුවාන අල්ගොන් මෙන් තිබෙන් ජෙහෙනි එකති ගණක වෙගෙන් අල්ගොන් මෙන් මිදීනු ගහි පහට්ටාගෙන් ඛියාල්ත තෆාතුමා එකුගා අල්ගොන් මෙන් අල්ලාහ කියමන්තරිකන් අදා කරන් ජෙහෙන් ඛියාල්ත තෆාතුමුන් ඒ වකිකමේ අල්ගොන් මෙන් නමාදන් අරණී එන් ඉලාහගේ කුරිමච්චා අල්ගොන් මෙන් නමාදුගා සජිදයක් දණි අල්ගොන් මෙන්ගේ එම්මෙ මුකද්දස් එම්මෙ මෑත්තන් අල්ගොන් මෙන්ගේ නික්කුරි එෆරාත කට්ටකා තිරිකො බිම්මතිගේ ජස්සනි එම්මෙ ඉලාහකන් එයි රබ්බුල් ආලමීන් එහෙන් කම වණීනම කීවෙගෙන් තෝ අල්ගොන් මෙන් බෑබෑ වාම්වි අල්ගොන් මෙන් නුජේ බෑබෑ වාකා ඛිලාෆ්තන් හුරි හිසාබෙග්ග බහට්ටාෆා අල්ගොන් මෙන් එකති ගණකක් වෙගෙන් එබ්බෑ වම්වි මි දීනට්ටකා මි ඉස්ලාම් දී මතිවර කුරුමට්ටකා මි ඉස්ලාම් දීනුගේ නං කුරියරු මට්ටක අල්ගොන් මෙන් නැතිවෙ ෆනාවම ෆහුගා දෙංගන්න ජීල්තක අමානත්තරිකම ආරක්කාතරිකමයකුගා මේ ඉස්ලාම් දීන් ඒගේ හග්ගු ගතුගා ෆෝර් කොද්දින මට්ටක නමූනාගේ ගතුගා මෑන් අස්හාබුන්නා කවුතුරු මෑන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම වෙදෙව්වි බොඩු කුර්බානි ඒ අල්ගොන් මෙන් නං හුරි එම්මෙ රීති නමූනාකම බලාගෙන් අල්ගොන් මෙන් මේ කුර්බාන් වුම මියදුම් ෆෙෂගෙන් නියක් ගන්නම් වී තයාරුවම් වී ජහුණු කොම්මෙ මුසීබාතක කෙක්කුරා මේ ඉස්ලාම් දීනට්ටක ෆුරාන වෙස් දුකොල්ලා මේ ඉස්ලාම් දීනට්ටක හුරිහා මුදලෙෆ්ස් කුර්බාන් කුරා මේ ඉස්ලාම් දීනට්ටක හුරිහා වගුතෙ කුර්බාන් කුරා මේ නියතුගා මේ අසුමුගා අල්ගොන් මෙන් මිතනුම් මියදු මිරේ වකිවෙගෙන් දාන් ජේනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොන් මෙන්නම් එම්මෙන්න මිකමුගේ තෞෆීක් දෙබ්බාස් ආදේ හග්ගු ගොන් එංගිගෙන් ආමා ರಂಗಳು ಗೊಯ್ಯೆಂಗಿಗೆ ನ್ಯಾಮ ಎ ರಂಗಳು ಗೊತ್ತುಗ ಹಿಫೆಹೆಟ್ಟು ಮಕಿ ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ಎಯ್ ಎಮ್ಮೆ ಮ್ಯಾಗ್ಗೊಯ್ ಎಯ್ ಎಮ್ಮೆ ರಂಗಳು ಗೊಯ್ ಎಯ್ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಸ್ವಾಲಿಹು ಇಮಾಮುಂ ಐಮ್ಮೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ದಕ್ಕವಾಫವಾ ರೀತಿ ನಮೂನ ರಂಗಳು ಗೊಯ್ ಎಬೇಫುನ್ ಎಂಗುಮಾಯಕುಗ ಬೊಡಾಕ ಮೆನ್ನು ದಕ್ಕ ತಿಮಣ್ಣ ಕುರಿಂಗ್ ಒಣ್ಣಾಣಿ ಮಿಹೆಂ ಬುಣೆಫೆ ಎಹೆಂ ವೀಮಾ ತಿಮಣ್ಣಗೆ ಗೊತ್ತೆದ್ದೂನು ಕುರಾನು ಮೆ ಎಹೆನ್ನೆನ್ನು ರಂಗಳು ಹಗ್ಗು ಗೊಯ್ ಎಂಗಿಗೆ ನ್ಯಾಮ ಎಬೇಫುಳುಂ ವಣಿ ರಂಗಳು ಗೊತ್ತು ತಬಾಯಫ එකමුගේ රීති නමූන අල්ගොන් මෙම්මි දිවෙහි රාජ්‍යයක වෙස්පෙනේ දිවෙහි රාජ්‍යයක වරක්ගින බයකෝ කබූල් කුරා බේෆොලයි අල් උස්තාස් මුහම්මද් ජමීල් රහිමහුල්ලාහ් තාලා මෑන් අල්ලාහ් එකලෙක් ෆාන ස්වර්ගයේ දායිමි නියමත් දෙබ්බාෂ් එකලෙක් ෆාන කි දීන ඛිදමත් කරවි බේෆොලේ එකලෙක් ෆානුගේ ෆොතකි ෆොත්තහකි අල්ගොන් මෙන්ගේ ඉස්ලාමුගේ දිවෙහි රාජ්‍යයක වරක්ගින බයකෝ කබූල් කුරා වරක් දිවෙහි රාජ්‍යයක ගින බයක මම්ෆාතක කුරමුන්දිය ෆොත්තකි ආද ශක්කෙන්නේ එබේෆුලාගේ සියරතන් එබේෆුලාගේ අඛලාග බලාලා ඉරුගා හග්ග රුජුවමුගා රීති නමූනා එකලේ ෆාන වනිද එබේෆුලා වනි දක්කවා මී අල්ගොන් මෙන් ඉබරතක නමූනාක ෆිලාවලක නගන් ජේතන් කොලේ හග්ගු ගොන් එංගිගෙන් දියාම තිමන්නා කුරින් බුනේ ෆොන්නානි මිහෙන්නේ තිමන්නා ඒගොත දුණු කුරානෙ මේ විදාලුව ෆෙන්නේ ඒගේ බදලුගා හග්ගු රංගල ගොන් එංගුමා එකුගා නොත හග්ගු ගොයි බයම් වෙගෙන් අවමා එකුගා වගුතුන් එය තබාවේ ලියුවුන්දි වවා ෆහරි තිබේෆුලුන්ගේ මිසාලක එම්මෙ මිසාලෙන් අල්ගොන මිතාංගා ෆාහ කොල්ලානි තිබේෆුලුන් බල්ලවලබ්බා සාද ෂෞබාන් සාද ස්තේක අවවනහරුගේ දීනුගේ මග ඒ දීනුගේ මගුගා එම්මෙ සීදා තෙදු මග මේ මවුදුවන් එකලේ ෆානු දිව්වමුන් දිය සිල්සිලා මේ සිල්සිලාගේ අඩ්ඩිහවන අදදුගා ඒ දීනුගේ මග සොෆා නම්බර් දෙග්ගා විදාලෝ එෆවනි ඉස්ලාම් නමාදුගේ රුකුන් තහුගේ වා ෂරුතහුගේ වාහක බයන් කරව මුංගස්
niyatuge wahaka bayan kurawani tibe fon algon men emmennen enge Muhammad Jamil Didige tawlim diyanage dine tarbiyat fattahoga namaduga kiyane niyattake liwwa fawaka mendur namada asur namada nuwata enum wes namataka niyattake liwwa fawaka ennam wes e niyattaki dunun kiyanji echen nunka ei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnaten nunka sunnatun sabitu kamen nunka Al-Ustaz Muhammad Jamil Didiyan engi wada gatuma ekuga mi deenuge mauge mi nambaruga Saadu Shawban Saaste gabbana haruge deenuge mauge devana saffage kalefan liyubba fawa ibaran ingotan algon mi dannawani evves akuraka fiyaka badale genaw menneti vidalwani dem fahe niyataki niya bayan ko devani dem fahe niyataki kamek kuruma guligen korave qaste ei hitun korave kameke dulun kiye kiyumen nune namada niyata gulifawa gulumaki miyavvuren ragalu haggu bahe kinatto bunani envima migen algon mennen ingeni ebefula amadu korevvi gotakives haggu ben enguma ekuga sunnata tabawu sunnatuge ragalu ben enguma ekuga e rujuwun goddunu kurumge sifa ekale ebefula gengulo wafen noe algon mennan oy riti namuna ingei adi mige kurigaves mi ummatuge mai befulun dakkawa fawa riti namuna kimi algon men michen ibura libigane nasehat libigane rangalo goen algon mennan engemun diya waraka eyan algon men tabawe algon menge amidarinna algon menge gaattimage mi hunna ekuwerinna mi fursatan hodaden algon men mase koranjen hame kani tima amille rangalo welagen ulegen farjisse karne tibefulum visnawalavva abadi bodati rarraruga miskitta hoge jamaatan hazurwani kitam mihunto algon men hitamen nukuranto miskitta hoge jamaatuga bodati abadi hunna rarraruga desafu furihamen nuwe me hitama kuranje kame islamunge miyob bodu majority gawmuga sateka percent kama da'wa korave gawmuga Allah subhanahu wa ta'ala ma korvi miskitta hoge jamaata mihun haziru madukan hitama koranje kame nuba fahish amalta algon menge terega miyo feturigenda minwaru mi algon men hasve kambodu anje kame konkame to algon menge terega neti zine korongam miwani algon menge terega zine korongam wegendia minwaraki algon menge terega tibi bay firihenunna emi hunge darinves wakinwa hisabam midiyai emi hunnage darinneke duruhide angenunneke tafaatenneti badu akhlaqi amaluge shikare kan hadamum midani mi hitama kuranje kame mi visnanje kame mujtamoge bodu bay zuwanun mastuwa ichege wabaage jegen halaku egen bodu jilen algon menge domatiga halaku egen miyoddani kivveto algon menna vennalani kivvegen to mi ihsas algon menna nannani kubatu algon menge hitugo huri iman kamaki kubatu algon menge macca bawala fa islam dinan huri doebbaki mi algon men visnanje kame mikankama visnagen algon men komme befulakwes angenevvias firihenevvias islam deenataka qurbanwuma islam deenan ebefulaka ebefulagge dairain ebefulaka libigenwa kuladana kamun veven oy minwarakan hidumak koroma algonuge amilla nafsasha tiemmiha lobwati muslima hunna tunna gowala nasehatteri wasiya kura emme muhimmu kamaki mi deen himayat kurun kamuga hada den huriha kamaki ege fahun anna kandattamuga tibefulun haddawa Allah subhanahu wa ta'ala alugandasha tiemmiha lobwati muslima hunna tunna heobasaha heobas qabul kurmuge he tawfiq debbash Allah subhanahu wa ta'ala algon menna maavegen wa islam deen matiga sabit kan debbash algon menge furana algon menge hashaganda wakivegenda waguteki iman teri kamuge wagutek kamuga labbash Allah subhanahu wa ta'ala algon men nikameti wegen veyya modevegen fanavegenda duwahuga iba Allah ti alamen emmennan he rahmellabba alamenna salamata rakkaterikan devvash adi duniyega ve seokan akhiratuga ve seokan devva alamenna rangalo he amaltake kurumuge he tawfiq Allah devvash algon men emmenna ki islam din deke lobewa mi deenuge himayatuga masakke kura teduwerin kamuga labbash wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala faliyatu shaykh he rahmal lavva
he dharma minbar kurabbash adi falitu sheikhge ilmaki algon minasha tiya befun nan adi divehi islami ummata manfa kuranibi ilme kamuga lavvash ade sheikh wara tafsiluko islam dinataka mi ummatuge salafun khasako rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahabi qurbami wadagenne wahakata bayan kurabbash ade ebefuna behegotun allah subhanahu wa taala wani badalen nuwane wa'du angawaf radiyallahu anhum wa radu an allah abamihunna ruhiwadigem wa ade abamihun ilaha ruhigem wa bayke allah taala ge certificate ade mi maqaman ebefulum wasul wefawani kum fada qurbani tahege sawbun kan algon menna ivigen hingeche algon men efada maqam taka wasulu mataka masake kurumum midani algon menna deveni kum fada qurbani etto ade she waran asara yakuga e bayan kurvi mi zamanuga bes dimawe mun anna en inkar kurumuge bahaki kaaba fange gotuga kanu kama eku lo andiri kama eku lo maradagen kanu taqlidega tibeniye buna adu ade allah subhanahu wa taala fonu wi komme rasul bekalekan e bekalege qawmuge mihunge jawabaki ei mi jawabu algon men kofi kama wanama nuwata mi jawabe algon men ge jawabu kam ga hadafi nama fahe kamdaneto algon men naki insaf ver be kam ga waneto ade algon men mi wahaka dekkeni da'wa mi korveni zamanu sura muslimun kama wati engiyen tibi wahaka algon men filafa wa wahaka ade algon men kurige tarikh takun engin gosfa wane ifa wane ummatuga islam deenuge namuga wahaka dekki tandoru danna mismihun ebamihun dakkafa wa wahake ki kumfada nurakka wahaka takitto ebamihun faturafa wa kantateki kumfada nurakka kantatakitto misalaka nabi kama dawwa kurimihun tibi rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayap pulugaya adi ege fahugaves efada mihun ta fitriginga mi kurige mihun nawati emihun gawaha kai rangalu wahake waneto hama gamus nuwanikan kashor hame gotam mi zamanu gaves efada govuntaka bununtan ive mundan komekas tedemme kommes warege wahakatakin ebuhuri fahu zamanan ama uluntan arane wahaka adi fahu zamanan asfa mistakun islam deenuge usul taka duraddane wahaka debehe veve kanne khilafe veve kanne ehnama sei kum wahaketto ade rasulullah sallallahu alaihi wasallam etan khabar take ummata kurawwa fave sawbaki ekade fanuga amille nafsu fulawure boda lobi wada gannawa bayaki mu'minun algon men tiyabe fulum algon men iman kan i'lan quraha hal ehmima mi umme dalalate getereya maghfiratu mageteriyan e nabiyya dunu kurawwa khabaruta kurawwa fawani emme kudi khabaruta kaddantin emme bodati biya khabaruta bes ade mifada halegga umme viiru algon men denegannan ebeje bayin nuktata algon men dekem benunto islami ummatuga ilmu huri minwar tigi tereng allah e niyome devwa finama hajjan nuto umraya wada gannawa huriha mu'minun ikhlas tarikama ko abamun jamawa islami emme bodu evvun emme bodu baddalum mitanuga muslim artakun edani ebamun go rabbul alamin kuttam washe ehennamos ebamun ge ilmu huri waru algon men engene ebamun go amal tadusum kon kametto kurani ebami hunnan etana diuman amur kuravi ilahu fonu vi nabiyya daskod devwa fani kon kametto etantaga kurma kun fada jahilu amal taketto ebami hun kuramun dani ade hajrul asadaki mashhur tane gefuluga wa ekkan mitanuga bostunumaki sunnate ekamaku dekilawwa etana wadagatun nasib libile befulaku etanuga kurani kon hangurametto muslimu allah algon kurma kontanigato emme ma etanuga kaabatullah ge ekkanuga gefulu kayariga kita mu'minun to duwala ko etanu nereni ebamunge he goske nota furana goske e muslima kane muslimaka mi to mi kan gotaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasihat devani umar al faruq al mujahid al jabbar gada kere umar ge fanan kale fanaki hashiganduge gada kan libigamwa bar hori befulake gada fada kama kuga
එතන කෑරිවෙ ගන්නන් මසක්කේ නුකුරාෂේ ඒ සුන්නතකේ හැම එකනි ඒ ෆුර්සතු ලීෆාවා මීහා එකන් කුරානි මිෆද කිත කන්තතෝ මුලි කවබා වශයගින් මුමිනුගේ ඇත්ත මුස්ලිමුගේ ඇත්තන් උඟුලා එබෑමිගේ බුරුගාතක දාන්දෙන් කාතා හෙදුන්තක දාන්දෙන් කාතමුන්දා මන්සරකි හිති මන්සරකේ සෝබකි මුස්ලිමුන් එබෑමිගේ දීනුගේ තරෙන් හකීගතුගා එබෑමිගේ නබියාගේ හිදායතු ලිබ්ෆාන එක්කමගේ හෙක්කේ කිතන් අංහෙනුන්තෝ එබෑමිහුන්ගේ බුරුගා නගාෆා කවබාගේ ෆාර්ගෝ උඟුලාලනි බුරුගා නගාෆා අල්ලාහ් තාලාගේ ගිකොල කාරි එබෑමිගේ අවරා කෂ්ෆු කොෆා මේ උම්මෙන් හාලකි දැන් දෙකමා හිඟා හුරියා හිසාබ්තක අල්ගුන් මේ ෆුදේ නෙගේතෝ ඉබ්‍රතක අල්ගුන් මේ ෆුදේන හෙක්කක දිවෙහි උම්මතුගේ තෙරේගා මිහිඟා මාරා මාරියා ගතුළු කුරුමා රේපු කුරුමා රලා ඩ්‍රගා මස්තුමුගේ කන්තතේ මි එංගිගෙන් තිබීමා ෆිලාෆා වාති අල්ලාහ බිරුවති වාති වා කමෙත්තෝ ඉස්ලාමී උම්මතුගේ ඉල්මා කාරියෆා වාති වා කන්තතෝ නෝ අල්ගොන් මෙන්න ඒලුම් නේගේති වා කමෙන් ඒල්මා දුරද්දේෆා වාති වා කමෙන් අදිවස් දාවා කරවනි අල්ගොන් මෙන්න කි එංගිෆා වා බයිකේ දන්න බයිකේ මිතිබි ෆිලේ හිතාමයි කොලෙන්නේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බයාන් කරවනි මේ උම්මතුගා ෆහු zamanan as මීස්තකුන් එබෑමියුගේ කුරීගේ උම්මෙතෝගේ මීහුගේ ගොත්තකන් ඒ යහූදීනා නසාරා මියදුස් මෂූර් ක්‍රිස්තියානුනා අදි යහූදි එබෑමියු ගොත්තක තබාවෙගෙන් දානේ ඒගේ තරේ මීහකු ලොබ්බු හොරෙක්ගේ තරේ වදිජ්ජකම වානම ඒ මීහාගේ ෆහතුන් ගොස් ඒ හොරබ්ස් මී මුස්ලිමුන් ෆහු zamanan as මී උම්මතුගේ මීහුන් වදගන්නානේ එබෑමියුගේ තරේ මිය දල්ගොන් මගේ තරේ ගන්න කුම්මේ ආකමකි අල්ගොන් මං කබූල් කුරා කමකි ඒකන්නේ මලාමත ඒකන්නේ ඉන්කාරේ එකම අල්ලාහ් තාලාගේ දීනුන් අල්ගොන් මං කුරින් අහාෆනේ වාහකේ අහාෆානෙන් ખબරේ අතුවෙජ්ජිය අල්ගොන් මං නිබුණනි මි ආ ගොත්තකේ ගෙනස්කින් උලේ බයිකේ ඉන්කාර කුරණි හංගුරා මේ වෙස් තයාරවනි එකමකෝ මිබුණ වේපද කාෆරුන් මුෂ්රිකුන් එබෑමියු අල්ගොන් මගේ තරේ ගෙනස්තේ කොම්මේ කමෙන් උෆලාකු බලාගන්නනි කබූල් කරනි එන් කොම්මේ කමෙද්දනි කොපි කරම් ආදේ මි දුවස්වරකි ෆිසාරි අඩු ගද දුවස්වරේ ෆිසාරි හලබලි දුවස්වරේ එහෙම් වානේ මුලි දුනියේ කිකි අරා දුවස් කොළ සෝබකි එන් අහරු නිමි අනෙන් අහර ෆෙසුනි ආදේ නිව් ඉයර් ෆාහ කුරමකි කුරා කමෙ දුනියගේ හුරිහා හිසාබ් තේ ගාවස් හිඟමුන් අන්න කමෙ අදේ දිවෙහි රාජ්‍යගා මි ෆහකන් ඇස් වරම් මෂූර් ගොතෙග්ගා කුරෙවමුන් දාවස් කමෙ එහෙන්නමස් මි ෆහරු මි අහරු තංකොලෙන් අඩුගදවා ගොව් වෙච්ච සෝබකි එම්මෙ නුරක්ක හාලතුගා සරකාරුන් නෙන්ගෙවි එක්ෂනෙග්ගේ සවබුන් නුවත නෙන් එළුවි ෆියවලෙග්ගේ සවබුන් එකන් කොම්මේශ්වරක ෆඬුවා ගොව් වෙච්ච අදේ අල්ගොන් මිතනුගා විස්නාදන් ජේ නුක්තායකි අබදා අබදුම අල්ගොන් මෙන් එංගිගෙන් තිබෙමෙ අල්ලාහ්ගේ දීන ලෝබි කුරාකමගේ වාහක දක්කමුන් මීහකු හග්ගු බහෙන් එවලානු කොෆියා හග්ගන් අමල් කොෆියා බේකම් මලාමෙක් කරමුන් දායිරු තෙදෙම්මෙ අංහෙනකු හිජාබුවේ රක්කාවාම් වි ගොත බුරුගාලා නිවා වෙජ්ජකම වානම නුවත ඒන ගේතරේගා ඉන රක්කාතරි අංහෙනෙක් ගොතුගා වෙජ්ජකම වානම ඒන යෂා ඒනගේ ෆිරිමීහායන් ඒනගේ ආයිලා මලාමෙක් කුරාන ෆුරස්සාර කුරාන නා තහසීබු කමෙක්කම බුනානේ අරබි කරාගේ සහරාත කුතරේ ගුලේ මිහුන් උලෙන්වා ගොක්කම වෙස් බුනානේ අල්ගොන් මෙන්න ෆොනු නබියාකි ඒ ખાસિયතු හැම කෙනෙක් ලිබිකෙන් ෆොනු නබියෙක්කම තිබේ ෆලුන් කබූල් කරවන්තෝ නොත එගොතත්තෝ ඊමාම් වෙගෙන් තිතිබ්බෙවි අල්ගොන් මෙ කියනි හුරිහා එම්මගේ කාරිය ෆොනු වුණු නබියායි ඒ නබියාගේ සුන්නෙන් ඒ නබියාගේ උසූල් ඉංගෙතෝයි කොමේකස් අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේගා අල්හම්දුලිල්ලාහ් අල්ගොන් මෙන්ගේ අංහෙනු තිබෙනි වරන් හිංගම ජෙහිකෙන් වරන් උෆරුගා වර රක්කාතරි කමායිකු අල්ගොන් මෙන්න ලිබුණු හාච්චෙන් අල්ගොන් මෙන් හේද කුරණි එමිහුන් නට්ටකා එමිහුන් හිමාය කුරුමට්ටකා එහෙම් වෙගෙන් අල්ගොන් මෙන් එමිහුන් ෆොරවාගෙන් උලෙනි අල්ලාහ් තාලාගේ එංගොම්ගේ මතින් එබෑමිහුන් අල්ගොන් මෙන් ගේතරේගා ෆිරිහෙනුන්ගේ අම්මච දූණු කොල්ලා එමිහුන් ලොයබ්බෑකු බලහට්ටනි එමිහුන් රක්කාතරිකන් දිනුමට්ටකා එමිහුන් මකාම් දිනුමට්ටකා එමිහුන් ශරෆ් දිනුමට්ටකා එකමකු මි මොලකමෙන් නේගේනේ මීගේ හගීගේ නුදන්න මීහායක අබාජ්ජ වෙරියායක ආදේ මිජහුණු මස්සරයකි අල්ගොන් මෙන් ආදාගේ මතින් ඩීජේ මියහරු අදි තංකොලේ බොඩ බාවම් වෙච්ච ෆාඩගේ මිනිමම් කමෙන් ඇස් ෆයෝ මියොති එහෙම වෙගෙන් ඉහුනවරේ ෆුලා දායරාගා මිකන් කුරුමට්ටකා රේවි හැමකන් රේවි කිනු එවලාන් තවස් කුරණි ගඬුකොළ තවස් බහමුදනි මිහුන් කුරා තංකොලේ හේකමුගේ වාහක තවස් බහ අංගා ෆදන්
kige to die fahunnani tigitere befulakan ballawalumge fursat libun to migen gandu kole inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mi dj tawge show tawga dj mi keni coach ka anghonna firehonna niwakan kuda gotuga mix wegen lavaya music terega dance kuramunda wahaka ngeto mikamattaka anghen kudinna wanumuge fursatu hile firehna ko jeya tin sateka nuwata komme sadege faasa dakkanche mi konkame tolgonu menge tere ukhtunna e ukhtunge mamba fanna nuwata emi hunge beluma hawalu wegen ti mi hunna ngeto mi dakka wahake algonu menge anghenunge agikko bato kuri zamanuga tibefunu adossawane siratuga anghonna medu muamala kurweni ei hifagen gule echi gotuga evves agenne ejje gotuga islam din awma fo ebami hunge aga qadaru fle algonu menge agubodo faasaya muda rakka kura waravre bodar rakka ko gen algonu menge ambinna algonu menge anghin darim gen guleni sobaki ei algonu men kari etakechwore agubodo farataka wati algon men hila do kon nulana hile algon menge shaytanunge tereng ebami hunge ufatan hasil kolnu mattaka hile entrance libe bay gotuge visnawa duniyege gawmat hoga wes mikan hingani dade mikahala gotaka mi islam din to rasulullah sallallahu alaihi wasallam algon men dasko devvi algon menge anghen kudin hile waddafa firenu tu aguna gagen dj tabbanto lavya music nashanto nuta masuni wanto kommekas mi hadisaga mi wakam algon men fikur kollama hinga algon menge anghen darifulu waddam wiyo emi hunge tereyang evves agenne gotuga ebami hunge terega wa abajjaveri dahiveti jabbaru firihenum wannam wi lari digen e lari libeni kombe katto mikan intizam ko ge hinga mi honna emme kodaminu duniyevi gotum mi lari foti wes ekkala anghen kujjaka nulibe abajjaveri kamge kolnekkol den algon menge islam dinuga mikan oti mihin to kihinetto algon menge tere mikan as fami wani kungota kunto ekkala europe ge kafarunge tereng mushrikunge tereng yahudinge tereng nasarange tereng ebami faha kura do hemmi ebami unge terega music kuluma lavakyuma mi dance kurun tangove tere tebe fun adossawane tv ballawale viya engin dane adi allah subhanahu wa taala bay vogutuga efada miun hippawa fave birwari gotuga qiyamet duhun narakage alifanu ga adabu kurin duniyege alifanu ga avas dade fonte be fun adossawane manzaru dekilavane thailanduge benkoga mi new year night fa kuramun dj bawa mun tiami allah subhanahu wa taala endevi goy eta furana taken eta nafsu take dium etara itan hashi taken etibi endumuge veenoge terega mi fada kankam algon men ibure libigan nanje rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurabani al maru yamutu ala ma aasha alayhi mi hago maru egendani emi hago diri ulunu gotakashe ويبعث على ما مات عليه اميهكو مروغين ديغو تكشي دنيا فونو فيني algon men edento algon men ukhtaku nuwata algon men akhaku mifada fahish amalege terega waniku marwegenda rabbul alamin qiyamet dum mi haluga tibba algon men tereg mi mihun nuwata algon men amil nafsu mahshar wegenda kobato algon men iman terika kobato algon men allah subhanahu wa taala ga adab ganna biraki mifada haregga tibeme mikam mana kurumun algondu mitanuga jamiyatu salafge namugaya adi algonuga amille namuga shukuru dannawan marhaba wes dannawan dive rajyege miharuge islamic affairs minister dr abdul majid abdul bari sawbaki efada munkara mana kurumattaka dive rajyega mihata nerunu emme warugada en nerungai algon men mitibi kiyamam wan bolamang adi fahatuga nikume mikamuga support de huriha gotuku ade jamiyatu salafge masakataki mi dive rajyega hinga mifada nuba amalta muttu mattaka masay kurun adi islam deena misakuna goala tidumugo dekkun evve salega siyasi waki party ka dawadun mattaka algon mem mi podium tok terega nota mi podium ge matiga nota mi podium ka ariga huregen adugode purani kinu algon mi goala ni tibe fulunge astu party ei hizbullah allah ge jamaatan ei islam deena edina annashe edina vedavada gannawashe edinuga kuriyadashe erum mitiba kudi party tawge asaren algon menna kan nukurane erun shehu vidalu fadan e kudi party tawge sabun algon menge ebbonde ebba kama ukhuvetteri kan algon menge terekum filagen nudane ade mi dannawa mi hunna mi fada harakat rawa hinga mi hunna dannawanan allah birwati washe ti masay kuramun dani duniyawi gotun nuba huturu amale koggen faasa hodashe ti ala komme faasa ki tika komme chaki narakage anguru alifane
Allah subhanahu wa ta'ala haram kurvi kamegge terega anna komme agaki haram wegen wa echkam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurwa fa Allah ta'ala nur suratuge nawarawana ayatuga wahi kurwani innal ladina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah mu'min altuge terega ebami unge terega fahish amalta fitur mattaka lobi kura mi hunna ebami hunna vendeni azab utte duniya ಆಖಿರತು ಗಾವಸ್ ಎಹಂಬಿಮ ತಿಕಂ ಹುಟ್ಟಾಲಾಶೆ ತಿಫದಕಂಕ ನುರಾವಾಶೆ ಇಂತಿಜಾಮ್ ನುಕುರಾಶೆ ದನ್ನವಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಬಿರುಯತಿ ವಾಶೆ ಅದಿ ಎಮ್ಮೆಹ ಅಂಹೆ ಕುದಿನ್ನಶ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಮ್ಯಾಂಬ ಫ್ಯಾನ್ನ ತಿಯಬೆ ಫುಳುಂ ಎಕುದಿಂ ದುನಿಯಂ ಅವಮೋ ಕುರಿಸುರೆ ಕುದಿನ್ನಟ್ಟಕ ತಿಕುರೆ ವಿಖರದ ತಿವೆ ವಡಾ ಗನ್ನವ ಕುರ್ಬಾನಿಗ ಕುಜ್ಜಕವ್ವೆ ಫುರಾ ಫುರಿಹಮ ಮಫೌ ಮಿಫದ ಅಬಾಜವರಿಂಗ ಎತ್ತೌಗ ಎವ್ವೆಸ್ ಅಗೆನ್ ನೆಗ್ಗೊತುಗ ಕಾಲೆವೆ ಎಚ್ಚೆಕ್ಕಮುಗ ನುಹದಾಶೆ ಅಗುಬಡು ಗೊತ್ತುಗ ವಿಕ್ಕಾಲೆವೆ ಎಚ್ಚೆಕ್ಕಮುಗ ಹದಾಶೆ ಈ ಇಸ್ಲಾಂ ದಿನುಗ ಕಂಡೆಳಿಫಾವ ರಣುಂ ಕುರವೆ ಕ್ಯಾವೆನೀಗ ಎವ್ವೆ ಸಾಲೆಗ್ಗ ತೆಬೆ ಫುಳುಂ ವಿಷ್ಣವ ಮಾಲೆಗ ಕಮವ್ವಾನ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಮೆ ರಾಜ್ ತೆರೆ ಮಿಹುಂ ಆಸ್ಕಿಂಗ್ ಬೋಡು ಅವಗ ಕುಯ್ಯಂ ಹಿಫಾನ್ ಕುಜ್ಜಾಗೆ ಉಮುರುಂ 11 12 13 ಸಾದ ಫನರ ಹರುವಂದಿಂ ಮಿಕುರಾ ಹೇದಾಗೆ ಅಗು ಎ ಕುಜ್ಜಾ ಮಿ ಹೋದಾದೆ ಹಾ ಜೀನೆತ್ತರಿ ಕಮುಗೆ ಸಾಮಾನುಗೆ ಅಗು ಬೇಕಾರು ಎಚ್ಚೆಕ್ಕಮುಗ ವೆಗಿಂ ಮಿಬಾ ಮಿಹುಂಗೆ ಅತ್ತಕು ತೆರೆ ದಾಂ ಅಳುಗುಣ ಮಂಗೆ ತೆರೆ ಹಾಮ ಬುದ್ಧಿ ಹುರಿ ಕಾಕುತೋ ಎದೇನಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಇನ್ಸಾನಕು ಎದೇನೆತೋ ಅಲ್ಲಾಹ ಬಿರುತುಮ ಮಿಫದ ಮ್ಯಾಂಬ ಫ್ಯಾನ್ ಎವ್ವೆಸ್ ಗೋವಾನ ಅದ ಅಳುಗುಣ ಮೆ ಮಿ ಉಫಾತ ಕುರಮು ಮಿದನಿ ಆಹಾರೆನ್ ನಿಮುನಿಮಾ ಮೀತೋ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ಸಲಫು ಸಾಲಿಹುಂಗೆ ಮಕಾಮಕ್ಕಿ ಆದೆ ದುನಿಯೆಂ ಅಹರೆನ್ನೆ ಮುನಿಗೆ ತಿಬೆಫುಣ ಎಂಗವಡಾ ಗನ್ನವಾತೋ ಏರುಂಗೆ ವನಿ ಕೀಕ್ಕಂ ಏರುಂಗೆ ವಾಕಮಕ್ಕಿ ಮಿ ದುನಿಯೆ ಒತುಂ ನಿಮು ಮಟ್ಟಕ ಎಂಗಹರು ದಿಯೈ ನಿಮುಮ ತುರ ಕ್ಯಾರಿವಿ ಮಿಫದ ಆಹಾರೆ ನಿಮುಗೆ ದಿಕುರಾಕಿ ಮೂಮಿನ್ ಅಳ್ತಕುನ್ನ ಬುರ ಕಮೆಕೆ ಉಫಾಕುಂ ಮಜಾಕೊ ನೆಶುಮುಗೆ ಇತುರ ಹಿತಾಮ ಕುರವೇನೆ ಕಮೆಕೆ ಬಿರುವೆರಿಕಂ ಅಬಾಮುಗೆ ಇತ ವನ್ನಂಜೆ ಸೌಬಕಿ ಮಿ ನಿಮಿಗೆನ್ ದಿಯ ಆಹಾರಕಿ ಮಿ ದುನಿಯೆ ಎಂಗಹರು ನಿಮಿಗೆನ್ ದಿಯೈ ಇತುರ ಕಿಯಾಮತ ಕ್ಯಾರಿವಿ ಮುಳ್ಳಿ ದುನಿಯೆ ಬೆಸ್ ಅನೆಕ್ಕೊಳು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ tere ಕೊಮ್ಮೆ ಇನ್ಸಾನಿಗೆ ಹಯಾತುಂ ವೆಸ್ ಆಹಾರೆ ವೇತುವೆಗೆನ್ ದಿಯೈ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆ ಮರಾಯೆ ಕಾರಿವಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ನಫ್ಸು ನಿಮುಮಾ ಎ ಕ್ಯಾರಿವಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ತೆರೆಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ಹಯಾತು ಗಂಗಾ ಕೊಮ್ಮೆ ಸಿಕುಂತೆಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ಕ್ಯಾರಿ ಕೊಲ್ಲನಿ ಮರ ಮೀ ಕುಡಕಮೆನ್ನು ಇಂಗೇತೋ ಅಂಬುರಾ ನುವೆಂ ಆದೆವೇನೆ ಅಂಬುರಾ ನುವೆಂ ಆದೆವೇನೆ ಅಂಬುರಾ ನುವೆಂ ಆದೆವೇನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ಮಿ ಹಯಾತುಗ ಕುರಿ ಮಸಕ್ಕತ ಕುನ್ನೂನಿ ಕಿಯಾಮೆದ್ದು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಸಲಾಮತೆ ನಜಾತೆ ನುಲಿಬೇನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ಎಮ್ಮೆಂ ಹೇಲಾ ತಿಬ್ಬ ಬಲಹಟ್ಟಾಗ ತಿಬ್ಬ ಎಮ್ಮೆ ಫಾಳು ಕೊಂಬುಡು ಹಕೀಗತ ಕಿ ಮರು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ತೆರೆಂ ಕಿತ ಕುಡಕುದಿಂತೋ ದುನಿಯೆಂ ಅವಮು ಕುರಿನ್ನ ದುನಿಯೆಂ ಅವಮು ಫಹುಗಾ ಮರುವಗೆಂದನಿ ಎ ಬ್ಯಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಮ್ಯಾಂಬ ಫ್ಯಾನ್ ಎತ ಫ್ಯಾಸಾಯಕ ಬಾರೆ ಲೀಫಾವಾರು ಎಕುದಿನ್ ಸಲಾಮೆ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಎತ ಮಸಕೇತೆ ಕುರಮುಂದಾ ಇರುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ತೆರೆಂ ಕಿತ ಜುವಾನಂತೋ ಮರುವಗೆಂದನಿ ವಕಿ ಉಮ್ರೆ ವಕಿ ಬೈಯೆ ಫೆನ್ನನಿತಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ತೆರೆಂ ವಕಿ ಮೀಹಕ ವಕಿ ಉಮರಕ ವಕಿ ಸಿಫೇಕ ವಕಿ ಜಿನ್ಸಕ ವಕಿ ದುಹಕ ಕಂಡಳಿಫಾಯ ಬೆತ್ತೋ ಮರು ಫೆನ್ನಂ ಎವ್ವಿಸ್ ಮೀಹ ಕನ್ನೆಂಗೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಂಗೆ ತೆರೆಂ ಮೀ ಆಹಾರು ನಿಯಮ ಹಮ್ಯಂಗ ಕಿತ ಮೀಹುಂತೋ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿಂ ಎಮಿ ಹುನ್ನ ವಕಿವೆಗೆನ್ ದಿಯೈ ನಿಮಗೆ ಮೀದಿ ಆಹಾರುಗೆ ರೇಗಂಡು ವೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆ ಮೀಹುಂ ವಳುಲಿಂಗ್ ದುನಿಯೆಗೆ ತಂ ಮಿತನು ವೆಸ್ ಮೀಹುಂ ಮರುವೆಗೆನ್ ದಿಯ ಎಹಂ ವೀಮಾ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ವಿಕಿ ಉಮುರುನ್ ದುವ ಹೆದ್ದಿಯಾಮ ಉಮುರುನ್ ವಗುತು ಕೊಳೆ ದಿಯಾಮ ಉಫಾಫಾಳು ಕುರಾ ಕಣ್ಣು ಮಜಾ ಕುರಾ ಕಣ್ಣು ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನಂ ಅದಿ ಫಾಳು ಕಂಬಡು ಗೊತುಗ ಉರದೇ ಕವ್ವೆಸ್ನು ಇಲಾಹ ಬಿರುವೆತಿವಾಂ ತಿಮಾಗ ಹಯಾತುಂ ಇಬುರಲ್ಲಿ ಬಿಗನ್ನಂ ತಿಮಾಗೆ ವೇತ್ವೆದಿ ಹಯಾತುಗ ಕುರವುನಿ ಕುಂಕಮೆತ್ತೋ ಬಲ ಏಕಮಗೆ ಹಿಸಾಬು ಕುರಂ ಅಲ್ಲಾಹ ಕುತ್ತಂ ವುಂ ಇತುರು ಕುರಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಫದ ಹೇವ ಕಂತಕಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ತೌಫೀಕು ದೆವ್ವಾಶ್ ಅದಿ ಮೀಗೆ ಇತುರುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಮಿಫದ ಉಫಾತ ಕುರಂ ಮುಸ್ಲಿಂ ಅಳ್ತಕುನ್ ದಾಯರು ಮಿಯದ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಅಡುಹಾ ಫವಾನೆ ಫದಾ ಮುಮಿನ್ನಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನಕಿ ಎಂಗ್ ಹಶಿಗಂಡೆ ಫದ ಬೈಕಮುಗಾ ವೀರು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಲೊಬ್ಬುವೆತಿ ಎತಂ ಉಖ್ತುನ್ ತಕೆ ಎತಂ ಅಖುನ್ ತಕೆ ಎತ ಕುಡಕುದಿಂತಕ ಅಂಹಿನುನ್ ತಕೆ ಎವ್ವೆಸ್ ರಹಮೆನ್ನತಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಉಸೂಲೆ ಕವಾಯಿದೆ ಕಾನೂನ್ ನತಿ ದೇವನಿ ಕತಿಲೆಮು ನೆತಿ ಕೊಲ್ಲೆವಮು ಎಬಿ ಹುಂಗೆ ಗೆದೊರದ್ದಂದೆ ರಕ್ತಕದ್ದಾಂದೆ ಎತ ಮಿತಾಗ ಮುಳಿ ದುನಿಯೇಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಉಫಾತ ಕುರಂವಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಹೇಂತೋವಿ ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನ್ ಹದ್ರದ ಕುತ್ತಂ ಮಂವಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ರದು ಮಟ್ಟಕ ಡಿಜೆ ತಕ ನೆಶುಂತಕ ಅಮಲ್ ತಕ ಹಿಂಗ ದಂಬರ್ ತೋಗ ರಬ್ಬುಲ್ ಆಲಮೀನ ದೇಂಗ್ ಉಫಲಾಗೆ ದುಆ ಕುರಂವಿ ಇಲಾಹ್ ಆದೇಸ್ತೆ ನವಂವಿ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ಹಾಲಾ ಮೆದುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹಾಲಾ ಮೆದುಗ ಮೀ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ವಾಜಿಬುಗಂ ವಾ ಕಮಕಿ ಏಕಮಕು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಹಂದಾನಕ ಮಿಕಮೆನ್ನೆ ದೆಂಗ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಮಿಫದ ಕಮಕ ಗೋವಾಲು ಮಟ್ಟಕ ಅವಮು ಎಬುನನಿ ಮುಳಿಂಗ್ ಆ ತಿಮನ್ನ ಮೆನ್ ನುದನ್ನ ಕಂತತ್ತಕೆ ಗೆನಸ್ ಗನ್ನನಿಯೆ ನೂತ ತಿಮನ್ನ ಮೆನ್ನಕಿ ಎಂಗಿಗೆಂ ವಾ ಬೈಕೆ ಮಿಕಂ ಹುಟ್ಟು ಮಟ್ಟಕ ಮಸೆ ಕುರುಮ ಎಬುನನಿ ಮೀ ಮುಲ್ಯಾಂತಕಕ್ಕೆ ಮೀ ತುಂಬುಳಿಲಾಗೆಂ ತುಂಬುಳಿ ದೀಕೋಗೆಂ ಉಳೆ ಪಾಟಿ ಗಂಡಕೆ ತಿಮಲಾಮೆ ಕೊರವೆ ನಿಯದ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಕ ಬೆಸ್ ನುಮೆನು
ತುಂಬುಳಿಗೆ ವೆರಿ ಸಾಹಿಬ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿಕಂಕಂ ಮನಾ ಕುರವಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನೆನ್ನು ಮಿಕಂಕಂ ಹರಾಮ್ ಕುರವಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನೆನ್ನು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ ಮಿಕ್ ತೆದುವಿ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ಅಮರ ಕೇಮಂ ವಾಂ ಮಿಕಂಕಂ ಮನಾ ಕುರವಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಿಕಂಕಂ ಹರಾಮ್ ಕುರವಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಮೆನ್ ಮಿತೆದುವಿ ಎ ನಬಿಯ ಕೇಮಂ ವೆ ತಬಾವುಗೆ ಗೊತ್ತುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ದಿವೆಹಿ ಉಮ್ಮತ ಅದವ್ವರೆ ಫೆಹಿ ಮಾದಮಾಯ ದಕ್ಕವಾಶಿ ಎ ಇಲಾಹಂ ಈಮಾನ್ ವಮುಗ e ilaha tabawu muga e ilahu deenan amalu kurumuga ekam algon menna tawfiq devwashi adi algon menge ilum merennaki haqqu bas bunan kere thabitu baykam galawwash ebami hunna bas bunun fursat allah subhanahu wa taala minwar kurawwashi adi ilang hamda shukur kurang mi ummatuge ilum merennan ebami hunge ದೂತಕುಂ ಹಗ್ಗು ಬಸ್ ಮುನ್ಮುಗೆ ಫುರ್ಸತು ಮಿಹಾರು ಎಸ್ ಲಿಬಿಗೆನ್ ದಾಲೆ ತನವಸ್ ಕಮಟ್ಟಕ ಏಕಮಟ್ಟಕ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಉಫಾ ಕುರಂಗ ದೆ ಇಲಾಹ ಇತುರಕ್ಕೆ ಮಂತರಿಕಂ ಅದಾ ಕುರಂವಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಇವ್ವುಮ ಅದಿ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದಿನುಮುಗ ಬರಕಾಲ್ಲವ್ವ ಮೀನ್ ನಾಫರುಗೆ ಎಮ್ಮೆಹ ರೈತುನಶ ಅದಿ ದಿವೆ ಹಿರಾಜಗೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಲೊಬ್ಬತಿ ಅಖುನ್ನ ಅಖುತುನ ಮಂಫಾ ಮಿಂಬರ್ ಕುರವಾಶ್ ಅದಿ ತಿಬೆ ಫ್ಲುಂ ತಿಬುರ ಮಸೂಲಿಯತ ಅಕುಗ ದಿರುಳುಮುಗೆ ಎತ ಕಮೆ ಫಹತ ದೂಕೊಲ್ಲವ್ವ ತಿಗದನೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಬೇಫುಳಕಿ ಬುರ ಶೆಡ್ಯೂಲೆಂಗ್ ಒನ್ನಾನೆ ಬೇಫುಳಕ್ಕೆ ಕಮಾಮಿದು ಶಕ್ಕೆನ್ನೆ ಸೌಬಕಿ ಮಿಯದುಗೆ ಹಯಾಯ್ e huriha kame dukolla fa algon menge eduma algon men goali goaluma ehen namawes ei allah taala ge engevum allah taala ge goalevum ekamattaka ilahum loyebege bodkomun tikurevvi masakkate ki ti wadagenne wadaga tumaki allah subhanahu wa taala hiyo darmeya baraka minwar kurawwa kamikam ga lavwash shakke vesne sawbaki tebefun hiyo kamattaka eluwi komme fiyawalaki adi ekam go ummedu ga kurawvi komme hiyo kamaki tebefun ekamege hiyo jaza libigin dane kame allah subhanahu wa taala ekamattaka algon men algon men emmena tawfiq devi kamattaka elan hamda shukuru dannawan adite befun allah hago gemwa jaza devwashi mifada ilmuge komme majlisaki allah ga ayat kiyevi ilahuge nabiyage hadith ta bayan ko deve majlisaki dhikurge majlisen etanan allah subhanahu wa taala bawala wane faafafu sevum etanan allah taala bawala wane rahum ilahu etanan hamahimen kam bawala wane e hurihan yomaten hagwa baykamga algon men tebefun lavwashi وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك